Ya, iondoskon hanami hubani inang Mama Jedin, Gadin. Ya. Ya, terima kasih, Bang. Tarpuji ma Tuhan. Bukaonta ma parsermonanta, mandoding hita Haleluya nomor 341, ayat 1 pakon ayat 2. Ari na madear tumang, ari na madear tumang, laho marayakkon Tuhan in. Dodingkon hita ma. Ari na madear tumang, laho marayakkon Tuhan in. Hubaritahon Ham Tuhan, bujur ahu mandalankon in. Tuhan in ari in, sanggah isasap dosangki, ai patalar dalanki, janah iungkab uhurhi. Tuhan in ari in, sanggah isasap dosangki. Ayat 2. Sai huondoskon ma nuan, gadirikon Bamu Tuhan, pandiloMu hubangku on, sai hubalosi do tongtong. Tuhan in ari in, sanggah isasap dosangki, ai ipatalar dalanki, janah iungkab uhurhi. Tuhan in ari in, sanggah isasap dosangki. Pasonang hita, martonggo hita. Songon doding na dob iondoskon hanami hu Bamu bani bod ni ari on Tuhan, ai ma gabe respon nami hu Bamu, tanda na dob ipaluah Ham hanami humbani dosa nami, ipapaling Ham hanami menjadi goluh na baru, goluh na ibagas na torang, anjaha sada hataridahon ni goluh na baru Tuhan, goluh nami sihol mangidangi Ham. Sedo halani dear ni gabe nami Tuhan, tapi halani Ham do na manodoh hanami boi mangidangi Ham, haganup in halani idop ni uhurMu do huben nami marsada-sada. Halani ai tarpuji tarmulia ma Ham Bapa, halani ibagas idop ni uhurMu boi itodoh Ham hanami, iangkat Ham gabe parhorja i tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Padang Bulan. Sihol hanami, ase hanami sebagai sada parhorja lang lepas hubani keluarga, humbani bapa pakon inang na rup pakon hanami. Ase boi hanami saling mendukung ibagas pelayanan, ase boi maksimal pelayanan na itodoh Ham huben nami. Halani ai mangelek hanami hu Bamu Bapa, ase TondiMu na pansing ma mangajari hanami. Secara khusus Tuhan, juak-juakMu inang penginjil nami, ase Ham ma na dob mempersiapkon ia boi padaskon huben nami Tuhan, songon aha topik keluarga pakon pelayanan. Ase boi hanami sebagai sada keluarga, songon Priskila pakon Aquila, na boi sada sidea mangidangi Ham. Ibere sidea panorang ni sidea Tuhan, sauhur sapikiran sidea ibagas mandalankon visi na ibere Ham hubani sidea. Ai ma elek-elek nami hu Bamu, ase Ham ma mangajari hanami Tuhan. Ham ma manambahkon pambotoh huben nami marhite hataMu bani bod ni ari on. Iondoskon hanami Tuhan haganup parhorja kuriaMu, sebagai persiapan nami na laho manjalo panabalan sintua atap syamas, sebagai panggilan na dob itotuhon hanami marhite tonggo nami. Ase Ham ma mangurupi haganup hanami Tuhan. Boi hanami sauhur, mandihuti pembinaan on. Papansing Ham hanami humbani haganup hagalekon ni goluh nami. Pikiran nami, pangabak pakon uhur nami, Tuhan. Lang dong na golap i lobei-Mu, papansing Ham hanami. Ase boi ibagas na damei hanami mandihuti pembinaan bani bot ni ari on. Pasu-pasu Ham Tuhan jaringan pakon listrik, ase haganup dear mardalan sampai salosei hanami mandihuti pembinaan on. Tarima kasih ma hu Bamu Bapa, ondoskon hanami ma pembinaan hu Bamu, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami domma martonggo. Amin. Ya, salam ma hubanta ganup Bapa, Inang, parhorja. Tarima kasih anggo domma dihut keluarga mandihuti pembinaanta bani bot ni ari on. Tema ni pembinaanta ai ma parhorja pakon keluarga. Na ibobahon ni inang penginjilta. Dob konsi ai holi siap holi ipadas inang penginjilta, baru iteruskon hita marhitei diskusi tene memperkaya melalui aha na dob ipadas ni inang penginjilta hubanta. Tarima kasih ma, ondoskon hanami ma panorang on hubani inang penginjilta, ase Ham ma padaskon topik banta bani bot ni ari on. Iya. Tarima kasih, horas ma hubanta haganupan. Horas inang penginjil. Horas. Jadi domma sasintongni ikirim hanami nongkan bahanni tene. Mungkin tongkin nari tampil i layarta be. Tapi na jelas, lang pala ibahas hanami soal keluarga menurut pendapat-pendapat ni para ahli, tetapi borhat humbani Bibelta. Tene, borhat humbani Bibelta. Ya, ai ma niuhur nami. Masuk ma hita bani, mungkin adong otik perbedaan topikni atau judulni, ibaen hanami ijai peran keluarga dalam mendukung pelayan. Atene, ada mungkin sedikit atau dukungan keluarga bani parhorja. Halani ai do na ipadas, mungkin otik do ai, tapi ijai do ganupan ai. Iya, dear. Ipaima hanami do na i layar, Pak? Hubani host nami. Huja do ikirim Ham nongkan? Hubai Bapak Sekretaris. Halani pangindo Bapak ai na sogot anggo boi kirim Ham nini, jadi hukirim hu nomor ni Bapak ai, WA ni Bapak ai. Lape das buat nami, ja sekretaris. Oh, nai do tene. Tongkin nari masuk. Ma, halani Bapak ai. Tongkin nari, Pak, dalam masuk itu. Halo, Bang. Ya. Forwardkan bahan di grup kita, Bang, di grup PMJ, Bang. Oh iya, au do na salah pe. Si Risman dengar telepon. Sorry. Oke, silakan, Nang. Iya. Terima kasih ma. Domma adong i layarta be bahan na ipasirsir hanami, ai ma peran keluarga dalam mendukung pelayan, songon na husobut nongkan ai, lang pala iangkat hanami berbagai ahli pandapot pasal keluarga, tetapi berangkat humbani pandangan Alkitab. Na parlobei, pengertian keluarga menurut pandangan Alkitab, mangihutkon 1 Musa 2 ayat 18. Nini Naibata Jahowa ma, seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi, na gabe parangguanni. Nah, songon na hurang lengkap anggo bani basa Simalungun. Jadi bani Alkitab ihatahon, Tuhan Allah berfirman, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Dari nats tersebut dapat kita ketahui bahwa terbentuknya keluarga Kristen merupakan inisiatif Allah sendiri. Jadi keluarga Kristen merupakan persekutuan hidup antara suami dan istri yang mengartikan laki-laki dan perempuan. Jadi anggo adong pe na manganggap i darat ni ai misalni resmi ini dilegalkan sonon nini, tapi na jelas Bibelta mangkatahon hubungan suami istri itu mengartikan hubungan seorang laki-laki dan seorang perempuan. Nah, jadi tambah pakon niombah. Niombah. Jadi anggo nongkan suami pakon istri, pakon niombah, baik ai dalahi atap anak laki-laki, sonai homa niombah naboru ataupun anak perempuan. Dengan kata lain, persekutuan antara ayah, ibu, dan anak atap na ginoran keluarga inti, keluarga batih. Jadi lang pala dou salian halani songon na isobut nongkan ai, adong keluarga bilateral, adong keluarga on haganupan, tapi na ididah hanami ijon ai ma sebagai keluarga inti ataupun keluarga batih yang percaya dan menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat secara pribadi dan meneladani hidup dan ajaran-ajaran ni Kristus ai marhite kehidupan sehari-hari. Jadi pengertian ai sasintongni dibangun dari pengertian Kristen itu sendiri. Kristen na artini menjadi pengikut Kristus yang meneladani hidup dan ajaran-ajaran Kristus. Halani ai, keluarga ai ma institusi ataupun lembaga na parlobei bani Bibelta, ai ma na isobut keluarga. Halani keluarga merupakon elemen na terpenting ibagas harajaon ni Naibata. Na gabe alatni laho pataridahkon sondang ni hamuliaon ni Tuhan Naibata bani dunia on. Laho pataridahkon sondang. Jadi ai do hape sasintongni tujuanni. Kalau pertama sekali Allah itu membentuk keluarga nini nongkan ai untuk patalarhon hamuliaon ni Tuhan Naibata i dunia on. Kemudian Naibata sandiri manobut lembaga ai ma pernikahan ibagas sada rumah tangga, na dua domma gabe sada daging. Kejadian 2 ayat 24. Ikatan bersama on na igoran suami istri, na merupahon sel terkecil gereja, ai ma dua halak na saling mangkaholongi, janah gabe sada daging, ipasu-pasu Naibata. Jadi halani na ipasu-pasu Naibata do sidea, maka pasangan ai harus sipambalosi bani Tuhan. Jadi halani na ipasu-pasu Naibata do sidea, maka pasangan ai, sidea ai, keluarga ai harus gabe sipambalosi bani Tuhan. Ididah hita ai bani Josua 24 ayat 15b. Sadalan hujai, suami istri dalam hal menyikapi panggilan Tuhan, maningon do homa bersama-sama. Tene maningon do homa bersama-sama. Apa dia? Bersama-sama halani dan saling mendukung. Bersama-sama berarti boi do bersama, tapi mungkin lang sepaham atau sepakat. Tapi nini ijai, anggo domma adong bersama-sama, saling mendukung penuh terhadap pelayan sang hamba Tuhan. Atap bapa pe ai na gabe pelayan, atap inang pe ai na gabe pelayan, tetapi na sihol igarisbawahi saling mendukung antara inang pakon bapa. Jadi bentuk konkret dukungan ai boi do marhite dihut terlibat ibagas pangidangion. Tontu sesuai hubani karunia ataupun talenta na imiliki. Ai ma na pertama bentuk dukungan, ya. Na paduahon, boi homa marhite na memperlengkapi diri ataupun mambohali diri marhite bage-bage cara, mungkin membaca literatur pakon seminar na berhubungan hubani pengembangan pelayanan nongkan ai, sekalipun itu tidak yang bersangkutan, keluarga nongkan ai, tetapi dengan mengetahui seluk-beluk pelayanan, ketika si bapa atau si inang ai lalai atau mampakurangi lang songon na dob ibotoh pakon iarusi, maka pasangan tadi bisa mengingatkan ataupun pagolpahon. Tene, pagolpahon. Ai do se nongkan ai anggo hata saling sepadan ai hunjai hita laho, saling menopang, artinya kalau ada yang kurang, yang satu melengkapi. Paingatkon. Nah, jadi anggo lang misalni adong sama sekali ibotoh atau iarusi pasal pelayanan, iarusi keluargata, pendampingta misalni, ketika kita lalai, ketika kita kurang arus ataupun kurang jeli dalam satu-satu hal, maka siapa yang akan mengingatkan? Tontu lang mungkin mintor hasoman parhorja, kan begitu. Lang mungkin mintor hasoman sintua atau syamas yang pertama sekali mengingatkan, tetapi adalah yang dekat dengan dia. Na mendampingi ini, ai ma pasangan hidup. Nah, dob konsi ai na mangihut, menjaga kerahasiaan konseling jemaat. Bayangkon hita ma anggo sahalak pendamping ketika adong mungkin na mengetahui rahasia itu, persoalan itu tidak boleh dibeberkan kepada orang lain, tetapi karena pasangan kita mendengarkan perbincangan konseling tadi tersebut, dia terlebih dahulu mengetahui, kan? Nah, hamadopni. Nah, Naha ma dob ni anggo sonai, maka isobut ijai nongkan menjaga kerahasiaan. Jadi pasangan itu harus bisa menjaga kerahasiaan konseling, apalagi ma ai persoalan warga jemaat na ihaporsayahon, laho itonggohon, laho ikonsultasihon hubani hamba Tuhan nongkan ai. Baru na mangihut, berpenampilan sederhana namun tetap rapi dan sopan. On ra istilah ni on lang pala sai iulas kita, tetapi bagaimanalah sebaiknya penampilan seorang pendamping hamba Tuhan, seorang pendamping ni bapa pe ai atap inang sebagai sintua ataupun syamas i tonga-tonga ni kuria. Jadi lang pala sai aha nini uhur nami on, tapi on pe porlu do, porlu do homa. Ulang glamor tu, kan nai do, ulang songon artis, halani lang keluarga ni artis, kan sonai do, ulang songon ya selebriti misalni. Nah, halani aha, kita adalah sebagai pendamping hasoman ni hamba Tuhan. Jadi ai do sai isobut hanami berpenampilan sederhana namun tetap rapi dan sopan. Baru masuk ma hita bani siokap ni niombah. Ini sebenarnya yang sering menjadi pergumulan baik hamba Tuhan, termasuk mungkin hanami sandiri. Sikap ni niombah ni sahalak pelayan ataupun parhorja, sering kali niombah ni parhorja itu gati ituntut untuk menjadi teladan dalam segala hal, dalam segala lakunya. Sehingga kita mengarahkan dia mungkin maningon songon na iajarhon hita, dan dia harus hidup juga menunjukkan sebagai teladan, sebagai niombah ni parhorja ni kuria. Hape justru ai sasintongni lang jarang niombah ai gabe terbeban use, halani tuntutan menurut mereka itu terlalu berat. Papinya, maminya yang menjadi hamba Tuhan, tetapi kok mesti ikut dia dituntut seperti itu begitu. Nah, jadi mungkin ai pe porlu do homa ipahami inang atau bapa bahwa sesungguhnya tidak mesti dituntut seperti songon hamba Tuhan ai homa niombah ai. Misalni, percuma do ho niombah ni Bibelvrouw, percuma do ho niombah ni pendeta, percuma do ho niombah ni sintua gitu. Ketika dilihat sikap dan perilaku ni niombah ai mungkin lang sesuai hubani harapan ni kuria. Nah, halani ai porlu do niombah ni juak-juak ataupun niombah ni parhorja ibantu, ditolong marhite piga-piga hal mangurupi sidea ase boi sidea manggoluh, berkembang sesuai hubani diri ni sidea sandiri. Tapi lang laho mangkatahon biarkan dia sesukanya, lang. Lang na itombe-tombe tene. Atap gabe sombong, atap gabe rendah diri atau minder. Tapi ingat hita homa, naha malim Eli yang begitu cuek juga, atau karena itu unsur kecuekan, atau karena memang dia udah unsur pikun, hatuaan, jadi dia tidak ada berusaha mendisiplinhon niombahni. Jadi lang na laho mangkatahon ketika dia tetap menjadi kepribadiannya niombahta nongkan ai, tetapi totap do adong standarni, tolak ukurni, nini ijai berusaha mendisiplinhon diri ase ulang memberontak na mengganggu pelayanan. Kan anggo idingat hita ra, adong dope ai holi ipatorang hanami i toru sonaha anak ni malim Eli ketika itu. Jadi melatih dan melibatkon sidea ibagas pelayanan sesuai talenta ni sidea. Jadi lang mamaksa sidea, tene. Lang memaksakan sidea ase gabe hamba Tuhan, kecuali kalau mereka itu merasa terpanggil. Jadi semuanya tidak menjadi beban, kan nai do. Na paduahon, masuk hita na paduahon, age mungkin on domma umum itangar hita, ise do na ginoran parhorja ataupun pelayan i tongah-tongah ni kuria. Tontu dalam konteks GKPS ma on. Janah ise do na mamilih sidea. Nah, na ginoran pelayan ataupun sama dengan partohonan i tongah-tongah ni kuria GKPS, das bani panorang on ai ma pandita, penginjil, sintua pakon syamas. Ai do na isobut homa age bani tata dasar ataupun tata laksana GKPS na dob ongga gati iadongkon pembinaan i tongah-tongah ni kuria. Sedangkan anggo mangihutkon bani Bibel, bani Padan na Baru, jabatan partohonan ai ma apostel, nabi, sintua, diaken ataupun syamas, parmahan pakon sipangajari. Epesus 4 ayat 11, 1 Korintus 12 ayat 20. Nah, sidea ma na laho manoruskon horja pangidangion pakon parambilanon na dob ipungkah Tuhan Jesus i dunia on. Ai ma amanat agung Tuhan Jesus, Mateus 28 ayat 19 das hubani 20, Markus 16 ayat 15, pakon Lahoan 1 ayat 8. Selanjutni, ise do na mamilih atap na pabangkithon hita, au manobut hita, gabe parhorja. On porlu, mase, halani ketika ididah kuria ataupun ketika syamas, sintua lang tampil songon na iharapkon, maka gati halak mangkatahon, ai ise do mamilih in, kan begitu. Ise do mamilih in, ai ma ge, ijai ma na gati muncul polemik, aha goranni ai, kata-kata yang kurang membangun, ai ma ge, ai ipilih pe ia halani bahat do sonon ni, halani sonon, pakon na legan, pakon na legan. Maka ipaulak hu tongah-tongahta, ise do na mamilih ai. Ihaporsayai hita, Tuhan do na mandilo hita gabe juak-juak, gabe parhorja. Age pe tongon, lang secara langsung hita idilo Tuhan, itu idilo Tuhan Jesus songon apostel na ijia. Tene, lang be sonai, songon panjalan, songon susian bani panorang ai, sanggah manjala sidea, ayo ikut aku menjadi penjala manusia. Tontu lang be sonai. Tapi ihaporsayai hita, ipakei Tuhan do kuria in parhiteanni. Jadi ketika mangadongkon pemilihan, didoakan dan lain sebagainya, itu sebenarnya kita percayai bahwa Tuhan do na mamake kuria in laho mamilih hita. Ase tohonan sebagai parhorja kuria, ai ma tohonan na iprakarsai ni Naibata, laho marsahap hubani jolma na i tanoh on. Jadi domu hujai, maningon berusaha do hita satuk ni gogohta. On ma ia, satuk ni gogohta, laho mangkorjahon pakon padaskon sura-sura Naibata. Halani Naibata do na mamprakarsai pandiloonta ai. Tontu tangi do hita, aha do na sihol sipadasonta, sihorjahononta, domu hubani pesan na humbani Naibata. Jadi, sedo sura-suranta na ipadas hita, halani ai ihatahon sura-sura ni Naibata do. Maka maningon parlobei do hita mangkorjahon ai. On ma ia porlu igarisbawahi hita. Jadi anggo gati halak mangkatahon songon pansur, lang sonai tene. Pansur do hansa hanami on nini. Anggo i kuria nami hinan gati do sonai isobut pansur do hansa hanami on nini. Apalagi hinan masa gejolak ni HKBP ketika itu, paima marambilan sidea, Ulang tonggor nasiam hanami nini. Kan gati do sonai. Tapi hape teks ni ambilan lewat pembahasan ta on isobut ijai, maningon parlobei do hita mangkorjahon ai, baru ma ipadas hita songon na isobut bani buku Parmahan. Jadi lang pala isobuti hanami literatur ni ijin, Parmahan ulang gabe iparmahani. Nah, ulang gabe terbalik. Ai adong do sonai, mungkin anggo i kuria Padang Bulan, GKPS Padang Bulan, lang adong sonai. Tapi mungkin bani kuria na legan adong do na sonai ai. Tapi nini ijai parmahan, na dob iparmahani ma. Halani ai, menjadi gembala karena kita sudah terlebih dahulu digembalakan. On ma ia. Jadi ketika kita terjun menjadi gembala itu, lang be hita igembalahon. Kenapa? Karena sebetulnya kita itu sudah mapan, sudah mengerti, sudah paham tentang apa tugas pakon tanggung jawab na maningon ipertanggungjawabkon hita. Selaku parhorja, igoran do homa hita partohonan, on ma ia. Na mararti, horja sihorjahononta ai ma na martohonan, na ihorosukkon Naibata ma. Ase dalan-dalankon hita ma tohonanta ai, na iondoskon ai hubanta marhite na sirsir, mangidangi Tuhan, mangidangi kuria in, humbani gok ni uhur, ataupun sepenuh hati, jangan mendua hati, ataupun mardua ni uhur. Ai sonai do iharosukkon Tuhan humbanta on, ase lambin bue bilangan ni halak na porsaya, bandingkon hita Lahoan 6 ayat 7, tene. Halani ai, hajongjonganta sebagai partohonan, ningon ma gabe panutan. Ternyata mendukung do ai untuk padoraskon, betul, untuk membuat orang menjadi percaya, horja ni Tonduy Napansing do. Tetapi hape kuria pe mampardiateihon do untuk mendukung, membangkitkon haporsayaon ni sidea, lang istilah ni matah, lang hambar, maka hajongjonganta sebagai partohonan ningon ma panutan, baru haposan, teladan bani haganup. Halani tohonan ai ma silayak-layak ni Naibata. Ai do, ase dasar ni sada halak partohonan ai ma pandiloon pakon pamilihon ni Tuhan Jesus. Anggo idingat hita na tarsurat bani Johannes 15 ayat 16. Sedo hanima mamilih Ahu, tapi Ahu do mamilih hanima. Ase sada halak na dob ipilih sebagai partohonan ataupun parhorja i tongah-tongah ni kuria in, Naibata sihol mamake, Naibata mamake pakon patalupkon hita gabe parugas ataupun parhobas laho mangidangi i kuria ni Tuhan. I sab tanoh on. Tene i sab tanoh on, bandingkon hita ai Markus berapa ya? Bagaimana siam tongkin lang agak-agak lang taridah ijon. Markus piga do on? Tabi. Ada ini Markus berapa itu ya? Adong ijin, maaf, tabi. 6 ayat 15. Oh iya, makasih. Tarsurat bani Markus 16 ya tene, Pak. Ya, 16 ayat 15. Ya, terima kasih. Markus 16 ayat 15. Ya. Dob konsi ai, i sab tanoh on do nini nongkan ai kan, nai do kan i sab tanoh on. Jadi ase lang pitah i GKPS Padang Bulan. Ketika hita laho misalni hu sada kuria, jadi on do na porlu ipatangkas hanami. Hinan, sebelum itahbiskon syamas, anggo syamas sada halak i kuria ni hinan, porini pindah ia halani tugas, ataupun pindah kota, hubai kuria na legan, lang otomatis ia gabe samas use ibai kuria na baru ai. Tene lang otomatis. Tapi marhite na dob ondos tohonan ai, tontu pori huja pe laho sada-sada halak anggo domma ia gabe samas sudah ditahbiskan nongkan ai, hot ma ia gabe samas atap sintua. Nah, on ma ia. Jadi hasamason atap hasintuaon on ma tohonan pelayan i tongah-tongah ni kuria. Lang marsieteki, lang marsibanggali. Tene, lang marsieteki tohonan samas atap sintua hot ma ai torus. Jadi samas atap sintua on ma tohonan pelayan i kuria GKPS. Age pe mungkin anggo secara tupoksi lang pala isobut hanami, halani domma pasti hafal nasiam pasal ai. Halani domma adong pembinaan pasal ai. Secara tupoksi atau tugas khusus ni do hansa na berbeda. Tene. Jadi lang adong be anggapanta, persepsita, mindsetta na ibangun sadokah on bahwa seorang samas itu masih menjadi tangga untuk menjadi seorang sintua, lang be sonai. Secara tupoksi do hansa tugas ni samas pakon sintua na berbeda. Tetapi secara umum humbani gambaran pakon arti tohonan nongkan ai na i atas ai ididah hita, lang marsieteki, lang marsibanggali. Dos do marguna haganup untuk membangun pakon pauliulihon pargoluhan ni kuria in ase maksimal pertumbuhan pakon perkembanganni. Jadi ya, lanjut, patoluhon tene, patoluhon, patoluhon pandiloon ni Tuhan hubanta gabe parhorja tontu patut do ihatarimakasihkon hita. Dong do, ijon ma nongkan ai homa, dong do pandiloon ai sanggah sasahalak masih berstatus lajang. Ingat hita si Timoteus pakon bahat do contoh ni ra bani Bibelta kan. Dong homa do posi ia markeluarga. Tapi atap sanggah sonaha pe status ni sada-sada halak, sanggah tardilo ham, sanggah tardilo hita gabe parhorja, gabe pelayan, salah sada faktor pendukung na berperan tumang ai ma peran keluarga na penting. Peran keluarga perlu tumang sebagai penentu laho mangkorjahon amanat ataupun pandiloon na ipaondos Tuhan hubanta. Halani dukungan keluarga, boi do ai mambaen parhorja ataupun seorang pelayan semakin termotivasi dan berhasil bani pangidangion. Tapi boi do homa sebalikni, pangkorhon ni keluarga lang bersemangat, galek, bahkan boi gagal. Lang huboto atap ongga do ididah hita pengalaman na sonon. Tetapi memang peranan keluarga itu, pendamping, orang-orang yang dekat dengan kita, sangat-sangat menentukan. Nah, domu hujin, aha do na porlu bahenon ni keluarga ni parhorja sebagai penopang bani pangidangion? Age pe nongkan domma iarbiskon i atas, anggo bani Padan na Basaia, boi ididah hita, mungkin lang haganupan on, piga-piga otik do hansa na iangkat hanami. Boi ididah hita sosok sebagai inang ai ma Jipora. Ingat hita do ai kan, istri ni parinangon ni ise do ia, pangirinangon ni si Musa. Sangat-sangat mendukung bani hamalimon atau bani paramangon ni si Musa. Dan mampu karena tindakannya yang gesit, tindakannya yang cepat mengambil alih. Boi do sidea Jipora ai menghindarkon keluarga ai, khusus ni Musa, humbani hukuman na sihol mangonai humbani Tuhan, hukuman humbani Tuhan. Halani aha? Ketika itu lupa, ketika mereka sedang di perjalanan, lupa si Musa menyunat, ternyata anaknya belum disunat. Hape, anggo das ma hujai memasuki itu, harus sudah disunat sebenarnya. Maka ternyata si Zipora langsung membuat batu, santabi membuat batu, kemudian dia langsung menyunat anaknya tersebut sehingga mereka boleh terhindar humbani, aha do ai, hukuman na sihol ipamasa Tuhan. Boi holi ai ibasa hita tene. Jadi ai ma ya. Jadi Josua, kemudian Josua berkomitmen do ia mambobai keluargani, mambalosi untuk beribadah kepada Tuhan Naibata, sekalipun lingkungannya sudah menentukan pilihan yang tidak sesuai, tetapi mereka menjamin, kan na ijaminni do ai, anggo au pakon hasomanku, kan dia ada jaminan, lang ragu-ragu ia. Nah, boi do kira-kira, jadi gabe songon na marambilan, lang pala das hujai tene. Naha do sahalak parhorja ijamin do inang, ijamin do bapa. Nah, ai ma ia, sehingga memang boi torus berlanjut aha na ipaondos ni Naibata hubani si Josua untuk mandalankon tugas kepemimpinanni untuk mambobai bangsa Israel das hu tanoh bagah-bagah ai. Nah, kemudian on ma nongkan na parlobei homa iarbiskon hanami, Imam Eli. Ini dia. Na lang tegas dompak anak-anakni, sehingga pangidangionni pakon pangidangion ni anakni niombahni ai parohkon uhuman ataupun murka Tuhan. 1 Samuel 3 ayat 11 das hubani 14, mengerikan. Halani aha? Lang tegas. Mungkin hita pe ra do sonai pengalaman sebagai parhorja, anggo lalap na gilaan, marah awa keluarga diri, kita sering menjaga. Ternyata gabe lang songon na iharosuhkon Tuhan pargoluhan ataupun perkembangan ni niombah ai. Jadi anggo niombah ni malim Eli kan idingat hita do ai naha, orang-orang yang datang membawa persembahan kepada Bait Allah, hita, ya, ndang pala isobut, cukup ma ai ibasa holi ibani hita mambasa. Uhur nami do mahapal hita ganupan. Kemudian bani Padan na Baru, Yohanes Pembaptis, niombah ni Nabi Zakaria pakon Elisabet, na gabe parlobei ni Tuhan Yesus kan. Boi ididah hita sondia ia komitmen pakon haganup tuk ni gogohni ibaenni do untuk sebagai pelayan juak-juak ni Tuhan na mendahului parlobei ni Tuhan, ya, parlobei ni Tuhan Yesus. Baru na mangihut idah hita Timoteus gabe pelayan juak-juak ni Tuhan, na marhitehon ni hubungan na kuat humbani ompung ni si Lois, sonai homa Eunike inangni. Jadi didikan ni ompungni pakon inangni ternyata tidak sia-sia hubani si Timoteus, sehingga pendidikan rohani na imamahkon terus-menerus berdampak atau maksimal bani diri ni si Timoteus. 2 Timoteus, 2 Timoteus berapa itu ya? 2 Timoteus 1 ayat 5. Ya, 2 Timoteus 1 ayat 5. Jadi, ai ma ididah hita tene bani, ya, bani bahasa Simalungun, Timoteus manobut jadi parmahan sintua, ya, do on tene. Eunike inangni, inang dalam pendidikan rohani dompak niombahni. Ya, teruskon hanami. Jadi, anggo mangihutkon si Timoteus, jabatan, ya, jabatan parmahan atap sintua, anggo bani Alkitab isobut ijai penilik jemaat, penilik jemaat kan. Jadi lengkap do ijai ididah hita persyaratanni. Aha na porlu, na gabe syarat bani penilik jemaat? Boi ididah hita ai bani 1 Timoteus 3 ayat 1 das hubani 7. Porlukah ini ibasa? Ni uhur nami holi ma tene. Sonai homa na marpardomuan anggo gabe samas ataupun diaken. Hansa hita lang mamake diaken, samas isobut ijai, dapot hita homa jumpah hita ai tangkas salian ijai syarat. Boi do Bapa isungkun hanami ibasa on? Ya, boi nang. Ibasa on. Ya, nah, ya, minta tolong ma hanami nongkan ai na menjadi penilik jemaat ataupun parmahan do ai nini uhurnami. Anggo penilik jemaat bannami na ipahami hanami manuhut mangihutkon Bibelta, parmahan do ai atau sintua. Nah, ai ma na tarsurat bani 1 Timoteus 3 ayat 1 das hubai 7. Minta tolong ma hanami ise nasiam peserta taon na sirsir mambasahon. Ya. Syarat-syarat. Atap inang. Ya. Rekam nang. Ya, rekam nang. Mama sama Inang Paulina membasa. Syarat-syarat bagi penilik jemaat. Ayat 1, benarlah perkataan ini. Orang yang menghendaki jabatan penilik jemaat menginginkan pekerjaan yang indah. Karena itu, penilik jemaat haruslah seorang yang tak bercacat, suami dari satu istri, dapat menahan diri, bijaksana, sopan, suka memberi tumpangan, cakap mengajar orang. Ketiga, bukan peminum, bukan pemarah, melainkan peramah, pendamai, bukan hamba uang. Ayat 4, seorang kepala keluarga yang baik, disegani dan dihormati oleh anak-anaknya. Ayat 5, jikalau seorang tidak tahu mengepalai keluarganya sendiri, bagaimanakah ia dapat mengurus jemaat Allah? Ayat 6, janganlah ia seorang yang baru bertobat, agar jangan ia menjadi sombong dan kena hukuman iblis. Ayat 7, hendaklah ia juga mempunyai nama baik di luar jemaat, agar jangan ia digugat orang dan jatuh ke dalam jerat iblis. Coba. Unmute, Nang. Suaramu, unmute. Sonai homa, ai nongkan kan gabe penilik jemaat ma ai. Na iterjemahkon hita hubani sintua. Sonai homa bani diaken ataupun na ginoran samas. Bani 1 Timoteus 3 ayat 8 das hubani 13. Nongkan ai anggo bani 1 Timoteus 3 ayat 1 das hubani 7 ai, intini ijai idah hanami ayat 2, kemudian ayat 4, kan, na pande mangatur rumah tanggani, baru ihubungkon hubani ayat 5 nongkan ai. Jadi, age pe sasintongni nongkan, anggo ipadomu hita, memang anggo bani Bibelta i, on hu 1 Timoteus 3 ayat 1 das hubani 7, na marpardomuan hubani penilik jemaat atau sintua ma ai sobutonta sonari, kemudian bani 1 Timoteus 3 ayat 8 das hubani 13, ai ma na berhubungan syarat na gabe syarat bani sahalak samas. Tapi na ginoran berlaku do ai. Tene, age pe sasintongni baik persyaratan gabe sintua atau gabe samas, berlaku do ai bani na ginoran parhorja ni kuria. Bahkan bani haganup halak na porsaya. Anggo ipadomu hita bani 1 Petrus 2 ayat 11 das hubani 12. Aha na sihol sobuton nami, bukan berarti kalau tadi 1 Timoteus 3 ayat 1 das hubani 7 nongkan ai, berarti anggo samas boi do sonon, sonon, sonon. Nah, i kan ra sonai holi. Kemudian anggo bani diaken pe hape, sobalikkon ni na bani 1 Timoteus 3 ayat 8 das hubani 13 ai, boi do hape sonon, sonon. Bukan. Semua itu berlaku hubani na ginoran halak na porsaya. Ini, halak na porsaya. Bayangkon hita anggo ibasa hita nongkan hubani, ya, lanjut terus, Pak. Ya. Sedikit lah. Ya, 1 Petrus. Iya, jadi ai ma nini uhur nami nongkan ai. Jadi anggo ibasa hita kan 1 Petrus 2 ayat 11 das hubani 12 ai, Bahkan das hubani na porsaya, jadi lang pitah majelis, lang pitah sintua, lang pitah samas. Ai do sai sobut hanami nongkan ai harus berlaku haganupan ai. Paopatkon, masuk bani paopatkon, borhat humbani 1 Timoteus 3 ayat 1, nini ijai hata na sintong do on, sasintong ni domma ibasa inang nongkan ai. Jadi anggo hunjon ididah hita, anggo marsura-sura sada halak gabe parhorja na dear do ai. Dan lang adong pembatasan, sobalikkon ni, tene, sobalikkon ni domu hubani aturan na dob iaturhon. Nah, adong do ganupan ai secara administratif. Nah, tapi dong do homa na porlu gabe pedoman ataupun syarat-syarat untuk ai. Anggo sihol ma ijalo sada halak parhorja, hasintuaon ataupun hasamason, termasuk ma salah sada na isobut pasal goluh ni parrumatanggaon, kan? Ataupun goluh ni keluarga. Nini nongkan bani 1 Timoteus 3 ayat 4, lanjut Pak. Bataskon, parmahan isobut do ai halak na pande mangatur rumah tanggani. Parmahan isobut do ai halak na pande mangatur rumah tanggani. Jadi lang ihatahon mintor santabi hubanta on na pande mangatur kuria, kan? Enggak. Parmahan isobut do ai na pande mangatur rumah tanggani ma ai. Pardakdanak sibalosi ajar. Lang ihatahon ijai na ibalosi jemaat ma ai. Tidak. Ase ulang terbalik. Nini ijai na pande mangatur rumah tanggani, lang ihatahon na pande mangatur kuria in. Age pe mungkin holi hujai do dobni. Ya. Jadi pardakdanak sibalosi ajar. Hormat ibagas haganup. Mase, halani keluarga atap rumah tangga, ai ma komunitas terkecil bani masyarakat. Rumah tangga ni halak Kristen pe isobut do sebagai gereja na etek-etek. Berarti anggo gereja na etek-etek do rumah tangga ai, bapa atap inang hadir sebagai malim, sebagai parhorja na manguluhon, na mambobangkon keluarga ai. Jadi, sahalak parhorja lang pitah pataridahkon santabi hasamason atap hasintuaonni marhite na mangkorjahon ataupun na mangidangi i kuria tumang. Tapi parlobei ma homa i tonga-tonga ni keluarga. Ai ma parlobei na gabe ianan praktek melatih diri bani pangidangion i tonga-tonga ni kuria. Nah, jadi ai ma. Anggo misalni maragenda santabi tene, laho maragenda sahalak siparagenda, riap ma hita jongjong. Nini sanggah i rumah lobei ilatih. Riap ma hita jongjong. Ibasahon haganupan. Maka anggo isobut age pe lang singgan jai da, lang pitah ai, contoh do ai. Ya, contoh do ai. Ai do ase ihatahon Paulus bani 1 Timoteus 3 ayat 5 ai nongkan ma ibasa ai, tapi anggo seng ibotoh manrajai rumah tanggani, sonaha ma ia patorsahon? Lang homa manrajai isobut da, lang manrajai, irubah do. Anggo seng ibotoh manrajai rumah tanggani, sonaha ma ia patorsahon? Kan humbani na manrajai iganti gabe kata patorsahon kuria ni Naibata. Jadi sahalak parmahan parhorja maningon ibotoh do. Kan hujai do tujuanni, maningon ibotoh do manrajai rumah tanggani, ampa anakni ataupun niombahni. Secara sederhana hatahononta ma, keberhasilan pangidangion ni sahalak parhorja jumpah marhite pangabak parlaho ni niombah, parinangon atau paramangon humbani parhorja ai. Ijon ma nongkan jumpah i na porlu ni dukungan ni keluarga, secara tidak langsung berdampak do ai bani hadearon horja pangidangion i tonga-tonga ni kuria. Naha ma sahalak parhorja mangatur patorsahon goluh ni jemaat, anggo rumah tanggani pe lang boi irajai atau iatur? Tontu berlaku do on baik hubani inang, baik hubani bapa selaku parhorja i tonga-tonga ni kuria. Nongkan ma isobut 1 Timoteus 3 ayat 5. Jadi, lanjutkon hita, tohonan samas atap sintua, mase gak ni sonai porlu ni tuntutan ai, kan nai do. Tohonan syamas atap sintua, ai ma na masuk hubani majelis jemaat. Bahkan gabe pengurus harian majelis jemaat pe. Das so ma hubani tingkat kepengurusan resort. Tontu, selaku pambobai i tonga-tonga ni kuria, haganup pargoluhan ampa pangabak ni sidea bahat do mempengaruhi haporsayaon ni pagori ni kuria. Jadi na ididah sidea lang pitah pangabak pribadi atau personal tumang na iparuhurhon pagori ni kuria. Tapi dihut do age parlaho atap pangabak ni inang atap bapa sinrumani syamas atap sintua. Bahkan das hubani parlaho atap pangabak ni niombah, ai ma nongkan na isobut hanami i atas. Ronsi hela mungkin pakon parumaenni. Anggo ibotoh ia parumaenni atau helani parhorja, lang ongga hu gareja, kan iparsuma do. Hubotoh da si mertuanya itu begini, begini, begini. Nah, ai do na gati itangar hita. Jadi, domu hujai, ididah hita ijai, das hubani perubahan ni ekonomi keluarga. Ai pe kadang-kadang humbani hal na banggal pakon na etek, ipantau halak do. Ipantau halak do. Iparuhurhon halak. Bahkan mungkin age pe namin lang sai porlu ai, boi gabe bahan perbincangan. Gabe bahan perbualan. Atau kita katakanlah, lang sasintongni gabe perbincangan gosip misal, gabe sumber gosip. Age pe mungkin lang dear ai, tapi ai ma. Halani aha? Songon na i atas dolok do hita bani Josua, bani Jesaya ai kan, songon na i atas dolok do. Tonggor ma na hadearni langkah ni siparambilan in, songon i atas dolok. Jadi talar haganupan. On do homa na gabe pesan rohani ni Paulus dompak Timoteus. Anggo bani 1 Timoteus 3 ayat 2 ai. 1 Timoteus 3 ayat 2 isobut ijai. Halani ai ia parmahan ibagas kuria ulang ma adong sihataon bani. Pargotong ni sada naboru, ulang adong sihataon. Ai ma lah lobei tene. Pargotong ni sada naboru, torang maruhur, pande, hormat, marparlaho sipartamue, na pande mangajari. Pakon bani Titus 1 ayat 7 das hubani 9, ihatahon ijai lebih dalam. Ia parmahan sijolom anak kunsi ni Naibata. Nah, sijolom anak kunsi ni Naibata. Ulang ma panurakon, ulang sihorjahon uhur-uhurni, ulang pargila-gila, ulang parmabuk, ulang paringor, ulang na mamparsarian humbani na so dalanni, makan das hubani mata pencaharian pun. Ipaingat. Ulang paringor, oh, domma nongkan ai tene. Ulang na marmalas ni uhur, bani marmalas ni uhur ma bani na madear, ulang bani na lang madear. Siparuhur na bonar, na pansing, sirajai diri, na marsijoloman bani hata na sintong in. Domu bani pangajaran in. Ase margogoh ia. On ma kekuatan nongkan ai. Anggo domma sonai inang niombah keluarga nongkan ai nini ijai ase margogoh ia. Mangojur halak na legan. Marhiteihon pangajaran na pintor. Anggo adong na manlawan, dia punya kekuatan untuk mandompakkon ataupun maminsang sipanlawan ai. Ai ma luar biasa ni dukungan humbani keluarga. Iya, on ma ra na terakhir lima, palimahon. Palimahon. Sahalak parhorja maningon jelas do sonaha hubungan ni na dear pakon kesetiaan ni bani Tuhan. Anggo nini bani Pangungkapon 2 ayat 10b, sai bujur ma ham ronsi mate. Adong ijai hata ronsi mate, mungkin on lang sai gati das hujai pala kalimatni kan. Dob ai berehononku ma bamu sortali hagoluhan ai. Sonai homa age dompak keluarga rumah tanggani, na dob niajaranni, pakon na manungkolisi, mangkorjahon tugas pangidangion, menjadi partner yang setia dalam suka dan duka pelayanan. On porlu, ulang holi anggo adong ma hamaholon na idompakkon ni pelayan i tongah-tongah ni kuria in, roh bapa mangkatahon atap inang, ai ningku pe da lang setuju au. Kan ra do sonai, ningku pe hinan lang setuju au. Mase nini pakon manolsoli use i pudian ni ari. Tontu lang sonai na sihol isobut. Inang atap bapa manonggohon horja pangidangion. Sonai homa age niombah. Na paingatkon bapa laho marsermon, laho mar-PA, laho mangkorjahon rosterni, laho mampersiapkon pakean, laho mangidangi. Anggo on ra hubani bapa ma on kan, nai do kan anggo inang lang pala ipasirsir pakeanni tene. Anggo inang laho mangidangi, sonai homa singat-singat ni bapa, bahkan mungkin on, mungkin sesuai keserasian rumah tanggata ma anggo patuga, anggo hanami, anggo ari Minggu sasintongni, anggo au lang ongga hu dapur pe. Alani domma perjanjian ai. Ai ma perjanjian nami. Anggo asal, bahkan anggo songon na sibuk au, bahkan ra do ibuat indahakku sambil mangan. Na mangan ham, nini. Mungkin manjaga ase ulang boritan pakon na ijahan i. Nai do hanami. Tapi mo lang huhatahon na dear ma ai, tidak sama sekali. Ai ma nongkan ai, ai do na boi ibaen ni mendukung. Tene, hinaotikni. Ai do na boi ibaen ni mendukung horjangku. Maka dia ambilin nasi, imasakni, aha na dong, pokon na legan ai. Jadi contoh do hansa ai, lang huhatahon na dear ma, lang sama sekali tidak. Jadi ase riap sipartanggung jawab do age keluarga bani pangidangion i tongah-tongah ni kuria. Borhat hunjon, karakteristik ni parhorja ai domma talar mulai humbani pargoluhan rumah tangga. Bayangkon nasiam ma, anggo marsisonggakan do hape inang laho maragenda, laho marboan doding, kan? Laho marambilan, hape parlobei marsisonggakan. Sonaha ma kira-kira ahap, safe ni, nyaman ni pangahap ni bapa atap inang laho manjolom horja ai. Anggo misalni parlobei marsisonggakan, kan? Jadi hal-hal na etek do ai, hal-hal na praktis do ai, tapi manontuhon mungkin. Nah, hama anggo pas taringat sanga maragenda atau mardia persoalan nongkan na lape salose i rumah. Ya, na lape salose. Jadi, dong sada ni paruhuran pasal hinaporlu ni pangidangion, on do na porlu. Jumpah homa suasana rohani i tongah-tongah ni rumah tangga, ronsi dukungan humbani pasangan sonai age niombah, songon na tarsurat bani 1 Timotius 3 ayat 5 pakon 12. Jadi ai ma ni uhur nami, lang adong pala ibaen hanami kesimpulan, halani on sipraktekkonon do. Tarima kasih. Tarima kasih ma hubanta haganupan. Ya, terima kasih ma hubani inang Bipota tene, na dob padaskon, adong anggo iirik-irik hita, adong lima poin besar na ipadas ni inang penginjilta. Das hubani na parpudi nangkon ai, songon aha idah hita sahalak parhorja, atap bapa atap inang, tetap boi ihatahon ijai, boi setia ibagas mangidangi. Jadi, ibere hanami panorang, marhitei aha na dob, bahan na dob ipadas, sharing, sukun-sukun boi manambahkon, saling marlajar hita, domma ipadas inang penginjilta hubanta. Ya, ibere hanami panorang hubanta, tolu termin ma baen hita tene, halani on sangat penting, naha dukungan ni pasanganta ibagas pelayanan i tongah-tongah ni keluarga. Age pe lang nangkon ai isinggung inang penginjilta, adong sada keluarga Aquila dan Priscilla, bani Lahoan Saplaluh, itorih hita ijai. Naha keluarga on boi mambere rumah ni sidea hubani Paulus ibagas mangidangi. Sada keluarga na punya beban bersama, pekerjaan misi bersama. Naha sidea boi melayani bersama. Anjaha idah hita mangajari si Apolos pasal dalan ni Tuhan. Naha sidea gabe kesaksian. On otik tambahan dassa inang penginjil nami, keluarga Aquila Priscilla. Anjaha sidea gabe siusihan secara khusus hubani Paulus, pakon bahat halak na mangidah kesaksian ni keluarga on. Ya, ai ma na idah hanami otik sada keluarga na khusus Perjanjian Baru, keluarga Aquila pakon Priskila. Ya, ibere hanami panorang hubanta, ase ise ma humbanta parlobei, tolu termin tene. Silakan, termin na parlobei, tolu halak. Au sada. Ya, silakan, Bapak Sintua John Sari Haloho. Ai ma lobei, silakan. Baen ham Pak Joseph, langsung, langsung ma. Saya pertama-tama terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Ini mungkin mengingatkan saja buat kita semua, terkhusus kepada parhorja yang akan menerima tahbisan, baik sintua dan syamas. Karena firman ini disampaikan sebenarnya harus atau hendaknya didengar oleh istri atau suami. Tapi saya melihat di sini tadi tidak banyak kita yang punya membawa istrinya atau mengajak suaminya. Jadi nggak apa-apa mungkin, tapi kalau bagi saya inilah salah satu tanggung jawab moral. Bagaimana kita menunjukkan komitmen kita dalam situasi seperti ini, kita tidak membawa istri saya. Jadi mohon maaf ya, bukan artinya saya itu menunjukkan kau begini, kau begini, enggak. Jadi saya sampaikan di sini adalah, ini mengingatkan kita bahwa betapa pentingnya memang dukungan keluarga. Jadi saya bawa di sini Mama Joseph, bukan mau gagah-gagahan. Saya komit bahwa memang haruslah ini didengar oleh keluarga. Karena tujuan ini, terakhir sesi ini bukan hanya lagi untuk parhorja yang manjalo tohonan. Ya, supaya istri itu dengar, supaya suami itu dengar, ini loh dukunganmu terhadap ini. Ini loh konsekuensinya. Jadi itu aja tambahan dari saya. Saya tidak maksud untuk memojokkan orang-orang. Ya, sama sekali tidak. Mohon maaf sebelumnya. Tapi masih ada kesempatan, sampaikanlah berita ini kepada keluarga masing-masing. Biar kita baik semua apa adanya. Kurang lebih saya mohon maaf, itu aja dari saya. Terima kasih. Allah Bapa di sorga menyertai kita. Amin. Terima kasih bani Bapak Joseph untuk sharing tene. Jadi kepada keluarga, jadi age pe on secara khusus na laho sihol mandapot panabalan tene persiapan, tapi haganup kita ipangindo boi dihut. Ya, siapa tahu lang dong taridah ijon, tapi dong lewat marhitei YouTube kan. Halani lang haganup masuk marhitei Zoom. Dong do nakkonai na patariahkon hanami, permisi ma da, lang lewat Zoom tapi marhitei YouTube. Ya, ai ma sebagai tambahan hubanta tene humbani Bapak Sintua John Sari. Ya, na mangihut, bere nami panorang. Hubani Inang Sintua Jerni Purba, Inang Mama Joy. Huidah nakkonai songon. Unmute ham lobei, Ma Joy, speakermu. Ya, terima kasih, Pak Hanger. Mungkin na parlobei, terima kasih hubani materi na ipadas ni Inang Bipo. Mungkin adong piga-piga na paingathon use hubannami, terima kasih. Baru na mangihut, songon na ipadas ni nongkanai Sintua John Sari Haloho. Harapan namin, anggo dong pe pembinaan sebelum penabalan, kurasa dear do ojur memang, ase dihut keluarga janah melalui Zoom. Anggo melalui YouTube kan lang boi ipantau nasiam homa na do keseriusan mandihuti pembinaan on kan. Jadi terima kasih bani usul na dear nongkanai, halani ipadas nini hubani pasangan atau pe bapa inang na mendukung pelayanan hamajelison, tontu beda do anggo boi rap-rap menangar, jadi rap-rap menjadi saksi, rap-rap holi untuk bisa saling menguatkan dalam pelayanan. Jadi usul hubani PMJ nami, mungkin anggo jam 5 bahat pe na horja, lang boi rap pakon inang, mungkin boi do iatur nasiam, ase pembinaan na parpudi holi mungkin boi rap pakon bapa atap inang bani jam na memang wajar bisa duduk bersama bapa pakon inang. Terima kasih. Hubani Inang Sintua Jerni boru Purba. Jadi terima kasih bani masukan ni tene. Sebagai hita sahalak parhorja, pasti membutuhkan dukungan hubani pasanganta. Ya, na mangihut, na patoluhon. hubani Bapa Gabriel, Bapa Sintua Sudirman Girsang. Ya, terima kasih. Seperti yang disampaikan oleh Inang Bipo tadi soal menjaga kerahasiaan. Ya, mungkin kita sebagai parhorja, mungkin sebagai sintua ada kan juma tanganan. Nah, kemudian kita sebagai parhorja mungkin sedang sharing ya dengan juma tanganan kita, mungkin mereka ada masalah segala sesuatu. Cuman kita kan tidak bisa menyelesaikannya misalnya. Terus kita diskusi dengan istri kita atau suami kita. Nah, kita bukan bermaksud untuk membocorkan apa yang diceritakan oleh juma tanganan kita. Cuman kita hanya meminta pendapat sebagai teman untuk bersharing. Nah, tapi kita tidak tahu mungkin suami atau istri parhorja bersangkutan ya bercerita kepada teman-temannya yang lain, tidak sengaja akhirnya keluarlah berita itu gitu. Jadi apa yang harus sebenarnya kita lakukan sebagai parhorja ketika kita mungkin tidak bisa menyelesaikannya, kita membutuhkan pendamping kita untuk membicarakan, sharing bagaimana kita bisa memberikan masukan yang terbaik bagi juma tanganan kita, tetapi akhirnya itu berita itu keluar, padahal kita tidak ada bermaksud gitu. Nah, apa kira-kira yang terbaik untuk kita lakukan supaya juma tanganan kita pun merasa ya kita ada memberikan solusi-solusi yang terbaik bagi mereka. Terima kasih. Ya, langsung ma hubani inang penginjil tene. Respon ham inang, masalah nakonai, menjaga kerahasiaan nakonai, anggo dong na sharing, konseling misalni. Jadi ipangindo pendapat hubani pendamping, apakah bapa atap inang. Tapi das use ai hubani hasoman na legan. Ya. Padahal nakonai ipadas ham, boi menjaga kerahasiaan. I sisi na lain, bapa atap inang on sharing hubani pasanganni, ase mendapotkon nakonai, mangindo pendapatni, mangindo pendapat tapi das hubani hasoman na lain. Naha do ai kira-kira inang penginjil? Ya. Ya, terima kasih ma. Maka nongkan ai kan isobut hanami menjaga kerahasiaan. On ma tugas ni pendamping nongkan ai. Pori pe itangarni, pori pe memang begitu. Kita butuh sharing dengan pasangan kita soal, adong sonon bah keluarga ni halak ai, kan nai ma, misalni ada begini persoalan ternyata. Isharingkon kita. Nah, itulah yang disebut tadi menjaga. Janganlah pendampingta ai mambeberhon hu hasoman. Ai ma na isobut nongkan ai, jaga. Jangan, makani nongkan ai seorang pendamping itu ataupun keluarga nongkan ai harus bisa menjaga rahasia konseling nongkan ai. Ya udah salah kita, udah salah pasangan kita itu, berarti ia lang boi menjaga rahasia nongkan ai. Anggo sampai tarbocor ai hubani halak na legan. Biarlah orang tahu, misalni, pada akhirnya, tetapi bukan dari saya, bukan dari parhorja tadi. Atap na ia do misalni mancerita hubani halak na legan kan, adong sobalik kota kan, tapi ulang nian humbanta. Halani bukan untuk konsumsi orang banyak situasi na idompakkon kita ai begitu. Ai ma nongkan ai harus bisa. Makani anggo lang boi on ma, kan ai do, ai do sege ibaen kita istilah ni aha do on, pambohalion. Lang apalagi isobut hanami pembinaan, mengingatkan bagaimana kita sebenar sasintongni untuk menampung semua. Bahat dope memang na legan dah, tapi on ma garis besar ni uhur nami. Songon dia do hita boi sabar, sabar manangihon, langko ma hita manggurui, ai ilmu na legan ma ai kan, nai do kan, ilmu pastoral na legan ma ai, tetapi rahasia itu harus, alani gati do kuria mempercayahon itu hanya kepada kita sebagai parhorja. Apa yang menjadi berat di dalam hatinya. Anggo lang haposan hita naha ma pendampingta ai kan. Nah, ai ma ni uhurna harus bisa. Kalau ditengok babak kedua. Nah, harus bisa. Ai ma, ai bajin inang kan, anggo ro misalni halak danang ningkan, ulang dapat tugah, ulang kan banta, ai pori iboto pe tarboto pe berita ai, biarlah ketahuan pada akhirnya, tapi bukan kita yang menjadi sumbernya. Terima kasih. Ndang pala bahat. Iya. Domma jelas tene, Pak Gabriel tene. Diusahahon ma ulang na mindas. Iya, pasti do, haganup do hita dong punya pengalaman konseling. Anggo hanami pasti anggo i-konseling inang atap hanami pasti ipadas hubani pasangan. Tapi lang ongga das hubani hasoman na lain. Halani ai do sada kata kunci bani konseling tene, inang penginjil nami. Ai ma termin na parlobei. Na mangihut termin na paduahon, ise humbanta? Hubani inang Mama Gabriel, silakan. Langsung, Bang. Ya, terima kasih ya. Terima kasih untuk kesempatan pertama kali PHMJ menghadirkan kami pasangan-pasangannya di dalam Zoom. Ini kesempatan yang luar biasa sehingga apa yang diketahui pasangan kami, kami ketahui juga, ya kan. Jadi tidak harus menerangkan, tetapi sama-sama dapat dalam waktu yang bersamaan sehingga tidak ada yang tertinggal, ya kan. Pertama kali terima kasih untuk itu. Yang mau saya tanyakan atau berbagi sedikit, Nang, untuk kita semua gini. Nah, kasus yang saya alami sendiri gitu ya, nggak orang yang lain alami. Nah, suami saya parhorja, sementara saya guru sekolah minggu gitu. Nah, ada saat-saat tertentu saya memang tidak bisa hadir di dalam ibadah bersamaan, di mana mungkin sebagai majelis pasangannya dituntut untuk misalnya mengikuti kegiatan-kegiatan wanita. Sementara saya sudah aktif di sekolah minggu dengan banyak kegiatan. Dan kami punya tanggung jawab masing-masing. Kadangkala kita sebagai koordinator yang tanggung jawabnya lebih banyak daripada yang biasanya gitu kan. Jadi hal-hal seperti itu membuat saya sendiri gini, loh itu nggak kelihatan nyonyanya gitu loh. Padahal kita karena melayani di sekolah minggu. Sebelum pandemi hal itu boleh aku rasakan gitu ya, karena pandeminya ini ya nggak ada gitu ya. Tapi waktu pandemi ya kayak mana lah Pak, aku di situ gitu. Jamnya kan bersamaan dengan jam sekolah minggu, sehingga kadangkala saya pun tidak banyak kenal dengan seluruh majelis, tidak bisa bergabung di wanita, di koornya terutama karena saya pun sebagai guru sekolah minggu. Kira-kira masukan apa yang bisa Inang bagikan? Misalnya PA Bapak Inang ya. Lagi sermon. Misalnya contoh juga PA Bapak Inang bersamaan dengan sermon guru-guru sekolah minggu gitu. Jadi saya pun nggak bisa hadir kan gitu ya kan. Padahal kami sermon di guru sekolah minggu. Kira-kira supaya kita sama-sama mendapat masukan yang sama sehingga tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Terima kasih, Nang. Ya, domma langsung ma tene Inang. Ya, domma tangkas nakonai sukun-sukun na ipadas ni inang Mama Gabriel, inang Nyonya ya. Sintua Sudirman Girsang. Terima kasih. Jadi adong ijai ididah hita, sada sisi tuntutan untuk mendampingi sebagai parhorja Bapak, sada sisi menjalankan tugas dan fungsi sebagai pengurus, kita katakanlah pengurus, pengurus sekolah minggu. Nah, naha do ai? Hape halak ituntut maningon sonon. Iya, inang, mungkin hanami sandiri pe sonai. Mar-PA nini hape, pas PA ai adong do horjangku na legan, kecuali pas giliranku. Jadi mungkin, oh, contoh do on. Hape ima anggo lang giliranni, bisa saja begitu kan, itu begitu contoh. Anggo kalau nggak gilirannya nggak ber-PA, padahal na dong do horja diri na legan. Kita, inang, kalau memang karena ada ja tugas kita, kan nggak harus. Itu juga melayani. Nggak harus. Songon na hatahon ni hamai nongkan, ketika jadwal PA wanita misalnya, ternyata ada jadwal sekolah minggu, kan? Kan lang mungkin boi hita hujon, kemudian hujon. Ya kita ambil mana yang lebih prioritas. Yang lebih diprioritaskan dan yang menjadi tanggung jawab kita. Anggo nongkan ai, lang boi mandampingi bapa misalni halani mangidangi sikola minggu do ham. Saya rasa tidak ada persoalan. Saya rasa tidak ada persoalan, apalagi dalam waktu yang bersamaan atau tidak waktu yang bersamaan, tetapi sesudah kita mungkin melayani, hape marmasak dope, itu contoh karena kita inang, hape marmasak dope misalnya, itu kan hal-hal praktis. Tontu lang homa mintor lang mangan keluarga pada jamnya karena kita terus-menerus mengikuti. Tontu haganupan ai, ai ma nongkan ai na nigoran keluarga ai. Lang boi tading keluarga halani pelayanan, lang boi homa keluarga berlebih tading pelayanan halani keluarga, kan nai do. Ya, jadi nai ma ni uhur nami nang. Kalau memang itu karena dua fungsimu nongkan ai saling dituntut dan saling, ham ma mamilih mana prioritas utama. Terima kasih. Terima kasih, Nang. Oke. Ya, jadi lang pala marasa tertuduh tene nang penginjil. Halani domma tangkas do ganup ibotoh Tuhan, aha na ihorjahon bani panorang. Makanya nggak usah kadang-kadang, iya, Pak. Iya, ya. Terima kasih dah hubani inang Nyonya Sintua Sudirman Girsang. Na paduahon. Na paduahon. Termin na paduahon. Ise humbanta. Silakan, Bapak Sintua Mulia Saragih, baen ham. Pak Gisela. Iya, puji Tuhan, ya, bere kesempatan manungkun-nungkun. Na parlobei, songon na gembira lobei ganup tene. Anggo nasiam dong pasangan nasiam, nah anggo lang dong pasangan diri tene. Ai ise ma mandukung kan sonai. Nah, jadi ase tarsiram lobei tongkin. Na perlu husungkun adalah ketika pasangan atau istri atau suami tidak mendukung pelayananta dalam Tuhan, bagaimana tindakan kita? Jadi makin sungkun-sungkunku, paima hupadas bani nasiam sungkun-sungkun ai, dong pengalaman itu bahwasanya ketika dari Padang Bulan ada pelayanan keluar kota, halani adong do, selama on kan adong do pelayanan keluar kota sekali sebulan, ya kan. Nah, ketika au juga ikut serta di dalamnya, kadang-kadang kurang do sebenarnya dukungan dari orang rumah. Halani kan lalap rutin setiap bulan sonai kan. Cuman au pribadi berusaha sih apa kira-kira yang menjadi penghalang. Nah, misalnya kan, halani kan hanami kan i jabu kan bergotong royong. Bergotong royong do hanami. Misalnya aku kan bagian koki. Bagian masak-masak do anggo i jabu kan. Anggo orang rumah bagian ini kain lah, menyuci, menggosok. Jadi ase ulang adong kira-kira celah supaya aku jadi tidak ikut, maka saya tugasku kerjakan. Nah, pagi-pagi sekali saya sudah masak, sudah mempersiapkan makanan sarapan dan sampai siang nanti, bahkan sampai malam udah cukup. Nah, setelah itu baru saya siap-siap untuk berangkat. Selama on kan. Cuma nangkin sungkun-sungkun kai, songon dia ma, kita kan berbagi. Bagaimana kira-kira seandainya pasangan kita tidak mendukung pelayanan kita? Padahal diharapkan kan seorang pelayan kan harus memang keluarga itu mendukung. Nah, tetapi kalau misalnya tidak mendukung, bagaimana kita lakukan? Nah, sonai ma, terima kasih. Ya, domma jelas tene inang penginjil tene. Nah, itambahkon otik sungkun-sungkun ai songon on inang penginjil. Nah, aha do na mambahen pasangan lang mendukung pasanganni ibagas melayani Tuhan? Halani nangkon ai domma ipadas ham, nah, aha do perasaanta anggo pasanganta lang mendukung? Fakta ni nangkon ai, halani dong do pelayananta setiap bulan misi bani panorang lape pandemi, setiap bulan, ya, idah kita do tetap do dihut do tong Bapa Sintua Arap Mulia. Tapi nangkon ai perasaan ni, ih, pasangan inang na parlobei na dob idilo Tuhan, tanda kutip nangkon ai hurang mendukung. Nah, aha do tindakanta inang? Pakon na paduahon nangkon ai itambahi hanami, aha do na mambahen pasangan lang mendukung pasanganni ibagas pelayanan i tongah-tongah ni gereja? Ya, bere nami panorang hubani inang penginjilta. Ya, terima kasih. Na parlobei nongkan, saya salut buat Bapak itu ya. Salut sekali buat Bapak Rap Sintua do nongkan ai, Bapak Sintua Arap Mulia. Salut ya sama Bapak itu. Ai na parlobei. Na paduahon, naha do laho mangidangi, mungkin laho mangidangi laho pelayanan hu luar, inang lang mendukung, nai do kira-kira. Bapak, sonaha? Pasangan, ya, pasangan kurang mendukung. Ya, pasangan kurang mendukung. Memang anggo pala ma memang sonai memang agak sulit do. Tetapi lang koma halani lang mendukung lantas ibatalhon kita use lang melayani. Itu perlu menjadi pedoman. Memang kesuksesan pelayanan tadi kita sudah sebutkan, enaknya sih bersama-sama pakon pasanganta mendukung. Tetapi bagaimana, on ma nongkan ai suku-suku, bagaimana kalau tidak ada pasangan yang mendukung? Apakah kita mundur? Tontu lang. Itu kita garis bawahi. Lang. Tapi terus do. Tapi memang penuhlah kita dengan pergumulan. Lang mungkin mundur hita halani lang setuju pasanganta. Anggo au pe lang setuju au. Lang mungkin mundur. Tetapi bagaimana jalan tengah? Halani aha? Tontu adong do faktorni kenapa pasangan kita itu ndak setuju. Das ma ra hubani na isobut ni Bapa. Pasti dong do faktorni. Kenapa dia nggak setuju? Misalni, atap halani ekonomi na lang mencukupi do. Kan boi do sonai kan? Halani sedia setiap bulan borhat, misalni do nda, misal. Misal, setiap bulan borhat, kan butuh dana sekian. Lang huboto anggo padang bulan mungkin sudah dipersiapkan semuanya, tapi ni uhur anggo das hubai uang kantong kan lang mungkin. Ai contoh do ai da. Karena faktor ekonomi. Itu biasanya. Lantas memang lang huboto, ya mudah-mudahan au lepak mangidah. Anggo lang tarihutkon au, holi halak ai marbaju sonon. Mungkin itu persoalan-persoalan yang sangat-sangat mungkin di bawah, aha do goranni, lang huboto. Anggo marbaju on ma holi, halani anggo laho hujai pinomat marseragam mardia. Adong do ai kira-kira faktor na sonai ai? Faktor ekonomi? Ra do ra adong. Tene. Jadi domu hujai sasintongni, ai kan mapanurun penyemangat ai. Ketika yang tadi itu kita tidak bisa ikuti sasintongni, memaksa, kita katakanlah memaksa, memaksakan diri untuk bisa begitu, tontu domma gabe pergumulan ai ma lang pala. Gitu. Domma gabe pergumulan ai. Kenapa? Karena merasa anggo huihutkon ai, maningon mamaksa ma, mamaksa dalam hal ekonomi tadi ya, mamaksa ma. Tontu dengan sendirini nongkan ai, si inang ya udahlah, nggak usahlah. Nah, sasintongni anggo laho hita hubai ambilan ari Minggu, ambilan na tiga do ai, ambilan ari Minggu ya, ambilan ari Minggu lang adong koma istilah sonai, kan? Halani serba saling menutupi dan saling mendukungnya semua, nggak mungkin itu. Tapi nai ma keadaanta. Nah, ai ni uhur nami, na ididahkan nami. Jadi anggo bai bapa nongkan ai, anggo na lang adong pasanganni, ya, anggo pondok hatahon, tapi lang balos ra ai kan, Tuhan pasti mencukupkan dan memperlengkapi. Tuhan ai pasanganta. Wah, ai dope na luar biasanya. Kalau itu nggak ada yang bisa, yang ada, yang nggak ada yang kurang. Ya Pak, aha do nongkan ai ge? Sintua Rap Mulia. Sintua Rap Mulia. Sintua Rap Mulia ya. Tuhan pasangan. Yang sebenarnya yang pasangan yang betul-betul bisa diandalkan dalam segala hal. Ai ma ni uhur nami. Jadi anggo hubai bapa nongkan ai, naha do, mase adong, mase do i nongkan ai tene Pak. Aha do na mambahen pasangan kurang mendukung? Kira-kira faktor-faktorni. Nongkan ai isobutkon ham nongkan ai, sada sisi mungkin ekonomi atap na lain misalni, inang penginjil. Waktu. Soal waktu juga mungkin. Kemudian, on mungkin, aha ma, soal aha do goranni ai, parhasomanon, ai pe mendukung do ai. Anggo adong misalni i tongah sada tumpuan in, na lang pas, na lang pas dalam arti mungkin sampai clash mungkin, so dia ia ihut. So dia ia laho diihut. Anggo isobut kita lang marsisapaan. Lang marsisapaan, tapi huahap itu terlalu dangkal ya, terlalu dangkal barangkali. Tapi dong do ai. Karena mungkin lang i luar tapi ibagas. Tapi ibagas. Nah. Karena hubungan yang kurang harmonis pakon ni hasoman sapelayanan nongkan ai. Lang pasangan, beda ya. Halani sonai do, nini ma, sonin do hape nasiam parhorja in, contohlah itu. Sonin do hape nasiam. Ketika dia melihat dari semuanya secara umum dan secara khusus, mungkin sonin do hape nasiam. Sehingga dia menarik diri. Anggo melayani ham terserah, tapi anggo au songon na hurang setuju do. Kenapa? Karena ada kurang pas ididahsi. Nah, jadi mapiga-piga faktor nongkan ai. Nah, mapiga-piga penyebab tene, Pak. Jadi bahat dope sasintongni na legan. Nah, maningon sasintongni ibereskon lobei ai kan, isalosehon lobei ai supaya klop dia pendukung bani pelayanan. Nah, i ma ni uhur nami, Pak, lang pala isobuti hanami ganup, tetapi itu hal soal waktu, soal ekonomi, soal parhasomanon yang mungkin ada yang tidak cocok i tongah-tongah ni sada tumpuan. Laho hita melayani hujai hape ibagas uhur marsipanganan, marsipanganan uhur. Boi do sonai kira-kira? Kurasa bahat do homa sonai. Anggo tingki hanami waktu ai kan, orang rumah kan pengen berkunjung hu tempat mertuaku. Ya. Jadi kan alasanku kan, pilih hari lain lah. Kan sekali sebulannya pelayanan. Kan ada 3 minggu lagi kosong. Jadi di antara yang tiga inilah dipilih, jangan pada saat pelayanan. Iya. Iya, ai ma. Ya, terima kasih hubani kesaksian na dob ipadas ni Bapa Sintua, rap mulia tene. Ya, na patoluhon, termin na paduahon. Saya bisa tambahin dikit, Pak Porhanger. Perkenal le Pak Joseph, Bapak Sintua Yan Saputra lo beda? Iya, iya, lanjut, lanjut. Iya. Bapak Sintua Yan Saputra, silakan. Ya, terima kasih bani panorang na ibere nasiam. Na parlobei au memberi pengalaman baru holi parpudi manungkun. Mangido maaf lang boi riap pakon inang te halani au i tempat horja dope. Kondisi ni pe homa lang mungkin ko di rumah. Nangkin dong songon na isobut hamba di materi ai. Na parlobei halani au sanggah garama pe domma jadi parhorja, jadi pengalamanhu sebagai kesaksianku homa, domma parsahapan nami ai pe masaut. Artini ningon mangantusi do ia bani kesibukan pakon tugasku i gereja. Jadi termasuk homa kesaksianhu, au sanggah pemuda pe domma tonggohon au jadi parhorja. Nah, jadi patugah hubani, ase ibotoh. Halani mungkin nasiam pe orang tua nami radu mengalami kan, adong do tong perselisihan otik-otik. Contoh au masibuk tu hu gereja, atap mangganti tu manggantihkon na marhalangan, boi dikomplain, tapi halani domma parsahapan nami han awal, boi do tong ijembatani hal-hal sonai, ya naha tarik ulur. Apa pengalaman pasal ai. Jadi mudah-mudahan tonggo nasiam boi berdalan terus komitmen ai sampai seterusni. Na paduahon songon isobut ham nangkin memang berat. Au pengalamanhu niombah ni sada sintua pakon niombah ni guru. Jadi tongon bahat do tekanan ni ai halani ibutuhkon do keteladanan na naha ge, anggo hasoman mangidah ningon perfect hita, padahal kadang-kadang lang jadi diri sendiri. Cuman keuntunganni huahap anggo menurut au, justru ai mendorong untuk semakin berjaga-jaga dalam hal sikap di parsekolahan naha. Janah memang orang tua selaku parhorja memang ia tegas bennami, tegas menunjukkan lang halani au sintua langsung ai nini, tapi hal-hal na menyangkut na melanggar hukum ai terus terang do, termasuk sanggah ia porhanger pe jia, ongga dihatahon sanggah garama au, anggo subuh-subuh ho marjabu uhur, mintor hupakeluar do gereja tor nini do. Ai ma contoh. Jadi hutadi hubani diriku sonari, au domma jadi orang tua, naha do tongon holi hubani niombah. Boi do setegas ai menyangkut mendidik, halani tongon lang hal na gampang menjadi keluarga ni parhorja. Bani niombah pakon bani pasangan. Ai ma na paling borat. Na patoluhon adong pengalamanku sonon mengenai nangkin na isobut ham ai masalah keteladanan ai memang berat. Sanggah pemuda au dong do hasoman niombah ni pendeta. Bani sada panorang isuruh sidea haganup sekeluarga martumpu i huta. Sidea na marsanina, masih tiba-tiba ningku, halani dong kegiatan nami. Adong kan hasoman ni Bapa Pendeta ai, pendeta GKPS do tong, lang pala husobut. Adong hasoman ni Bapa Pendeta ai, dong niombah ni itangkap polisi halani kasus Ranmor. Jadi seserius ai ma Bapa Pendeta on manuruh niombah ni, ningon mulak haganupan ase isurduk sekaligus mamodahi. Artini kan berat do beban ai tongon. Nah, tongon anggo niombah ni sada pendeta terkait kasus pencurian kendaraan bermotor kan. Jadi luar biasa menurut au respon ni Bapa Pendeta ai manangar kasus ni hasoman ni ai, dong sonai niombah ni. Anak-anakku juga harus pulang berkumpul. Maningon hupodahi ase ulang terjadi. Tarsonai ma ra mungkin tene namin bani parhorja memang borat do ai, tapi au sampai sonari terkesan do au ai. Jadi hutandai sampai sonari memang sidea bujur-bujur do ganupan, lang adong na tanda kutip bermasalah. Tontu hita pe selaku parhorja wahap perjuangan na ningon ihorjahon hita do ai ke depan. Jadi na parpudi terkait hujai nang manungkun au sonon. Naha do anggo kira-kira adong terjadi sonai, bisa sama parhorja ma lobei ningku da, i gereja tolong lobei hu luar. Aha do sikapta, janah aha do na boi baen hita. Misalnya tak niombah ni hasomanta, atau keluarga ni hasomanta. Halani adong sonon, adong do hasomanku hinan, dung konsi berkeluarga, malah menjauh dari pelayanan. Nah, berhak do au menegur ai, berhak do au mencampuri ai. Hassi pe internal keluarga ni sidea, tapi anggo sesama parhorja huahap, sesama pelayan, naha do kira-kira olat ni ja do na boi icampuri hita atap iintervensi hita masalah ni sidea ai. Ase ulang holi ke depan kan, halani ijon do hita sesama parhorja, denggo misalnya adong pe menegur au atau au menegur si A holi sesama parhorja, ulang senaha uhur ni, anggo memang makanya husungkun olat ja do batas ni sesama parhorja boi saling menegur atap masih parsiingatan. Ai ma nang, terima kasih ma, bawa Tuhanta ganupan orang tua nami. Ya, terima kasih ma hubani Bapa Sintua Jan Saputra, marhitei kesaksian pakon sukun-sukun. Langsung ma ibalosi ham, Inang. Ya, terima kasih. Jadi, anggo adong antisipasi ke depan pasal berbagai-bagai persoalan na kemungkinan akan terjadi di tongah-tongah ni komunitas ni parhorja, di tongah-tongah ni pargoluhan ni parhorja. Anggo nongkan ai, naha do sikapta anggo adong sahalak hasomanta, halani adong pengalaman ni bapa ai nongkan, sesudah berumah tangga, ternyata jadi terhalang moru, moru lah kita pakai, moru pelayanan. Jadi domu hujai sukun-sukun, sebatas ja do hita boi campur. Kan nai do, sebatas ja do hita boi mencampuri urusan ai. Parlobei sihol sobuton, tontu lang apala manegor, parlobei pake hita, tetapi paisingatkon, bertanya sebagai sahabat, lang mintor sebagai parhorja, kan nai do kan? Lang mintor sebagai parhorja, tetapi sebagai sahabat lobei idohori, mase boi sonai, baru kalau memang betul-betul do butuh dukungan ni hasoman na legan, tontu ia pe mangarap do ai. Mengharap bantuan marhiteihon ni dukungan halak na legan. Tapi anggo adong iahapkon ham, ai marsidohoran do, age hita parhorja on, adong do na marsidohoran, ai ma sahabat sejati ningon na bani podah nari ai kan, nai do kan. Sahabat sejati itu jangan ketika dia jatuh, ketika dia berada dalam titik terendah kehidupannya menjauh. Ai lang sahabat sejati. Kan nai do songon na ambilanta na minggu na nari Jumat ai. Iya. Jadi ni uhur nami, hubani bapa nongkan ai, sada antisipasi na jenges. Tapi anggo sejauh mana nini hita, datanglah dulu sebagai sahabat, bukan sebagai sahabat parhorja. Alani anggo sebagai parhorja hita ro, mungkin dia merasa di-justice atau di gimana gitu. Tapi anggo sebagai sahabat hita ro, hajai ma dalan. Nah, ini uhur nami, Pak, lang pala ganjang-ganjang hanami. Datanglah dulu. Jangan, anggo sebagai sahabat mintor songon na tertuduh do diri pangahap, songon na terhukum. Anggo ro mintor sebagai parhorja. Tetapi kalau datang sebagai sahabat, itu lebih membuka diri dan membuka hati untuk selanjutnya. Terima kasih. Iya. Domma tene, Bapak Sintua Jan Saputra kan, sebagai sahabat misalnya, Anggo lang dong be pandemi, ija do hita minum kopi lombia, misalni. Ngopi ya. Nah, mangan. Anggo domma bosur, domma minum kopi kan murah ma padaskon tene. Ai kan piga-piga hal na boi idalankon. Ulang nami langsung nini, age pe statusta sebagai parhorja kan lang mago. Alana sintua hita, ai totap tong sintua hita parhorja da. Tonga-tonga ni horja. Lang ongga mago sintuata ai. Ya, ai ma nangkon ai otik tene. Ya, hubani Bapa Sintua John Sari, nangkon ai ham. Bere nami panorang. Ya, ham. Terima kasih, lang pala ganjang. Jadi mungkin begini, kalau pemikiran saya, kalau istri itu seperti saya, itu namanya menopang. Ya. Jadi dalam pikiran saya, dia tidak akan pernah mensejajarkan dirinya sebagai sintua juga. Ya. Itu dulu. Nah, menopang itu dalam persepsi saya adalah mungkin memfasilitasi, mempersiapkan kalau suami mau pergi berkhotbah. Ya kan, mengingatkan. Nah, salah satu kesaksiannya adalah saya tadi belum sampai di rumah sudah diingatkan, begitu di pintu dia bilang, "Pak, nanti jam 5 sermon keluarga." Itu salah satu juga saya kira yang bisa, salah satu bagian daripada tugas menopang. Ya. Nah, jadi kira itu yang fungsi dan tugas daripada seorang ibu atau inang, ya, tidak mensejajarkan dirinya juga sebagai sintua dalam hal pelayanan. Mendampingi. Poinnya adalah apa yang disampaikan Inang PW tadi adalah bolehlah dia memberikan dukungan, memberikan topangan melalui talenta juga. Yang kita takutkan kan kalau nanti istri juga sama-sama melayani, sementara masih perlu juga untuk cari makan. Salah satu contoh, atau suami sebaliknya. Nah, supaya tercipta bahwa di keluarga itu adalah sebagai pelayan, declare-lah, beritahulah, ajaklah. Anak juga tahu bahwa orang tua saya pelayan sintua, oh seperti ini loh kalau sintua, seperti ini loh. Libatkan mereka. Kira-kira begitu. Saya kira itu aja tambahan dari saya. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani Bapak Sintua John Sari tene. Na mangihut ge inang, ibere hanami panorang hubani inang, anggo nangkon ai kan haganup bapa. Sonari na si inang ma, inang na parhorja, sisi na lain bapa lang parhorja. Nangkon ai kan domma ipatorang Bapa Sintua John Sari tene. Anggo bapa parhorja nangkon ai contoh sederhana, Pa, ulang lupa holi da. Pembinaan. Anggo nai ma hita terus bani ari-ari na roh on, mantap ma pelayananta. Saling marsipaingatan. Sonari, ibere hanami panorang hubani inang parhorja, bapa lang sebagai parhorja. Ibere hanami panorang hubani nasiam. Silahkan sharing. On, sukun-sukun. Oh, Bang. Ya, hubani inang Mama Angel, yang Sintua Rosenta, Ya. Benham. Oke, Bang, makasih untuk ininya. Aku nggak ngidupin video, soalnya kami berdua lagi di jalan. Nah, kami berdua lagi masih sedang dalam proses perjalanan menuju rumah. Jadi, Silakan, Ma Angel. Berbagi pengalaman aja. Jadi kan untuk situasi ini aku inang yang jadi parhorja, bapak tidak jadi parhorja. Jadi untuk memang kalau dibilang mau jadi parhorja, saya pun pertama untuk ini saya tahu ini sangat berat gitu ya, karena kalau kita baca di Alkitab kan banyak yang harus kita kerjakan selaku parhorja. Jadi saya pun sebenarnya mau jadi parhorja selaku inang, bekerja, ibu rumah tangga, ini sebenarnya saya pergumulan yang luar biasa betul, luar biasa. Jadi waktu saya mau berdoa itu aja saya sebenarnya takut gitu. Takut saya berdoa untuk itu karena saya harus bekerja, harus mengurus anak. Tapi di dalam ketakutan saya terus berdoa. Saya punya kerinduan, saya punya kerinduan Tuhan, pingin menjadi parhorja gitu ya, majelis. Karena dari pemuda dulu pun sudah dibina sama Bang Surya kan kayak gitu. Jadi memang di dalam hati itu sudah nggak bisa, itu terus datang, pengen melayani, pengen melayani. Jadi saya, kalau aku pribadi merasa banyak yang berdoa untukku, banyak yang berdoa untukku, dan rupanya suamiku pun berdoa untukku menjadi parhorja gitu. Jadi mungkin aku pribadi, kenapa aku berani berdoa untuk parhorja terakhirnya, karena memang Bapak Angel ternyata juga berdoa untuk itu. Jadi saya hanya mau berbagi, ketika kita berdoa bersama, memutuskan sesuatu itu bersama-sama, akhirnya mengerjakan bersama-sama. Mungkin kalau aku pribadi punya pengalaman yang unik sama kayak Tulang John Sari tadi ya. Aku kan guru sekolah minggu, tapi majelis juga gitu. Jadi kadang-kadang jadwalku itu kan banyak. Terus di rumah juga harus ngajarin anak-anak. Terus aku jujur aja, yang mengingatkan selalu jadwalku itu Bapak Angel gitu. Jadi, "Dek, jangan lupa ya," kalau aku kan diajak di apa, waktu misalnya apa ini, biasa waktu belum pandemi kan ngajar sekolah minggu di atas. Yang di bawah dia, yang baca tingting dia gitu. Jadi kalau di tingting itu kan 2 minggu ke depan sudah tahu siapa yang marhorja. Jadi di rumah juga ada parhorja. Jadi yang selalu mengingatkan aku mau jadwal di partonggoan, mau jadwal di ini, dia yang buat listnya. Terus kan aku nggak bisa bawa kendaraan. Rumah kami jauh gitu, jauh dari gereja, jauh dari ini. Jadi aku punya ketergantungan yang tinggi sekali sama Bapak Angel. Akhirnya semua jadwalku itu dia kosongkan supaya dia bisa mengantar aku dan menjemput aku gitu. Jadi setiap apa, kalau dia udah tahu jadwal gitu untuk acara itu, apapun dia, adapun acara yang lain dia belakangkan gitu. Jadi mungkin itu pengalaman pribadiku. Akhirnya aku bisa sejahtera, aku melakukan parhorja, terus di rumah pun kami bisa bekerja sama gitu. Jadi aku pikir dan aku menurutku banyak yang berdoa untukku, banyak yang berdoa untuk kami. Itulah membuat kami bisa sama-sama melakukan pekerjaan ini dan tidak menjadi beban walaupun jauh. Karena kalau secara logika kadang aku juga berpikir, aku kerja di Tanjung Morawa, suamiku kerja di Binjai, rumah kami di Mencirim. Kalau aku bilang dari segi kemampuan fisikku, aku nggak sanggup tiap hari pulang Tanjung Morawa Mencirim. Tapi sungguh luar biasa, kami merasakan ini adalah pertolongan Tuhan yang luar biasa. Jadi tiap hari kami punya waktu, waktu mau kerja dia ngantar, menjemput. Jadi kami setiap hari ada 3 jam waktu bersama, 3 jam waktu berdiskusi, 3 jam waktu memikirkan masa depan gitu. Jadi mungkin itu tadi memang betul yang Alkitab bilang, kalau kita sama-sama bekerja sama, saling menopang, menjalani itu akan lebih ringan. Mungkin itu pengalaman dari aku sebagai seorang inang. Terima kasih. Iya, puji Tuhan. Bani Inang Mama Angel, Tuhan menyertai perjalananda, maka somani nasiam. Ya, suruh sangat menguatkan kita ya. Nah, anak konayai, inang parhorja, bapa lang parhorja. Sonari bere nami panorang hubani Bapa Edi Ronat ma lobei. Sahalak bapa, inang parhorja, sonari hubani bapa. On khusus hubani Bapa Almendo, bere nami panorang. Baen ham Pak Almendo. Mutkon ham le speakermu da. Ya, ham. Belum, belum hidup. Lape tertangar. Ase tangar hita tene sada sisi ase boi saling melengkapi. Ya, baen ham Pak Almendo. Ya. Belum hidup, lah. Ah, ya. Domma. Jadi, horas, selamat malam. Horas. Horas. Anggo au kesaksian dasar dalam hupada si John, bahwa kesaksianna sonon. Sanggah hanami pindahan tim-tim hu Medan, hanami tading i Padang Bulan di sektor sada. Jadi pada saat tahun 2002, anggo lang salah ai 2003, roh do Sintua Rokinus Saragi hu rumah. Secara setiap tahun berturut-turut manawarhon hu bakku jadi samas. Jadi, "Bang, lang mampu au jadi samas, Bang," ningku. Alana horjaku pe, sambola dai ku penjara, sambola i kantor ningku kan. Horja dosa do deba horjaku ningku. Lang sonai biah. Na penting dihut ma ho. Alana adong do kin saatna ra ma hita lang boi be. Ini kan, ah, lang Bang, lang ra au Bang. Terima kasih ma Bang. Itu lang mampu au Bang. Alani mambaen tonggo pe au i luluan lang mampu kan. Tapi anggo mambaen sahap, boi do au, tapi anggo mambaen tonggo lang boi. Nah, jadi Pada saat tahun sadia ma ai itawarhon ma adong seleksi sama use. Jadi runding ma hanami pakon mak mendoon i rumah. Bapak lah, enggak, aku enggak bisa niku, enggak mampu aku niku. Kalau kerja lain mampu aku niku. Kaulah niku hubana. Jadi hubujuk-bujuk do bana sera. Dokah do bana si bersedia use. Karena simatuaku sintua. Omakku pe sintua i GKPS kan. Jadi dokah do bana ra menerima, tapi akhirnya tuah marsahap ma nami, sudahlah, terimalah niku. Cuman dalam perjalanannya, dalam perjalanan bana jadi syamas, memang sempat do adong pro kontra homa. Karena gini, kau ke lama kali kau di gereja itu niku. Lama kali di gereja, asik di gereja aja niku kan. Ya, tapi bapak dulu nyuruh aku jadi syamas ni bana kan. Oh iya pula ya, salah homa do au nuruh kan. Jadi akhirnya pikir-pikir ma kan, ah biar do na ihorjahon i mak mendoon, masa huhalang-halangi nuruh. Jadi makanya sampai saat ini sampai laho ganti ma sintua, on ma le acara sadari on, hape nantuari ma ihatahon bana hubaku on. Ikut ya, Pak. Patuh ma au anggo masalah ai. Aha ni bana taruhon ma hu gereja, hutaruhon ma. Taruhon ma PA, hutaruhon ma. Alani huanggap diriku lang mampu mangkorjahon on. Jadi alani bana ra, ya aku dukung gitu. Ai ma mungkin kesaksian na boi. Alana au terus terang sampai saat on anggo itawarhon jadi sintua hape lang mampu au. Tapi anggo marsahat-sahat i pesta boi, mambaen protokol boi. Anggo i bagas gereja pertukuan kebaktian lang mampu au da ham. Jadi mak mendoon anggo dalam perjalanan memang sampai saat on positif do itonggor nami i bagas rumah tangga nami, makana aha ni bana au pe sebagai kepala rumah tangga dalam hal urusan gereja, boi hatahonon loyal do hubana. Sonai ma lobei barasa nami. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma tene hubani Bapak Mendo. Nah, jadi sonon, domma haganup domma tolu termin hita tene. Apalagi balosi inang penginjilta. Menambahi sedikit, Bang. Ya, silakan. Silakan hubani Bapak Ya. Wakil Parhangerta. Sebelum baik penginjil, ada dua hal yang mau saya sampaikan. Ini berdasarkan dalam pengalaman kami juga sebagai parhorja ya. Marilah kita buat pelayanan itu menjadi proyek keluarga gitu. Jangan hanya pribadi. Artinya bagaimana ini proyek keluarga? Misalnya kalau saya mau khotbah, maka anak-anak di rumah saya suruh itu berdoa itu. Ya, mendukung saya dalam pelayanan saya. Kalau kita misalnya maragenda atau mandoding, ya kita suruh pasangan kita dan keluarga berdoa di rumah untuk mendukung kita. Kalau live streaming ya, misalnya kan, atau partonggoan misalnya. Nah, jadi artinya jangan, bagaimana melibatkan mereka, ya mungkin hal-hal yang seperti itu adalah cara mereka untuk melibatkan. Sehingga nanti begitu kita pulang, mereka akan tanya itu bagaimana tadi pelayanannya, iya kan? Nah, itu mungkin satu ide ya. Kemudian yang bagian kedua yang saya mau sampaikan adalah karena teknologi sekarang ini digital dan media sosial ini mohonlah kita perhatikan bagi kita semua majelis dan keluarga, bijaklah kita menggunakan media sosial ya. Kalau selama ini kan dari percakapan kita secara langsung itu bisa membuat orang lain bahagia atau kurang bahagia ya. Tetapi dalam zaman teknologi sekarang ini ya melalui akun media sosial kita ya ini juga bisa mempengaruhi ataupun kita anggap juga lah media sosial kita itu sebagai satu pelayanan gitu ya. Ya, makanya dewasalah di dalam media sosial. Jangan asal posting maksudnya, ya kan? Jangan asal posting. Misalnya ada keluhan sedikit, aduh. Nah, itu misalnya status kan udah jadi pergumulan bagi orang lain, ya kan? Nah, tetapi tetaplah kita yang positif. Ketika kita mau posting, ya, updating status atau apapun itu, nah, mari kita tanya, apakah ini membangun, gitu ya? Membangun bukan saja bagi saya, tetapi bagi orang lain juga, ya. Karena begitu kita jadi parhorja kan kita tidak selfish lagi, ya, tidak ego lagi. Harus kita pikirkan juga orang lain, ya, jemaat kita, ya. Harus kita pikirkan, apakah melalui postingan saya mereka itu sukacita enggak, membangun mereka kah? Enggak, ya. Nah, seperti itu ya. Nah, kemudian apakah yang saya posting itu tidak ada rahasia, aib orang, misalnya seperti tadi ya, ketika kita kunjungan misalnya ke keluarga yang kita cuma tangani misalnya kan. Ya kita asal foto aja, foto aja, posting misalnya kan. Bisa saja mereka nggak suka. Ya. Ya, sebagian besar ya mungkin kalau rumahnya bagus, indah ya mereka suka gitu ya. Tapi coba kalau bayangkan di situ semuanya, di situ dapur dan berserakan kita posting, wah barangkali ya selain kali kita mereka nggak bersedia didatangi kita oleh kita gitu ya. Jadi ada hal-hal misalnya di dalam satu foto kita, dalam satu video kita harus kita jeli di situ apakah itu bisa diterima semua orang gitu ya. Ya. Nah, itu harus jadi maksudnya ya harus tetap kita berpikir panjang lah untuk memposting sesuatu. Apakah itu berguna atau tidak berguna? Apakah itu membangun orang lain atau membangun kita? Ya. Jadi kalau ada informasi yang belum jelas, lebih baguslah tidak diposting, lebih baguslah tidak di-forward begitu ya. Nah, kalau ada yang bisa dikonfirmasi, ya konfirmasilah. Nah, kalau masalah hal gereja misalnya ada sesuatu isu, ya tentu yang paling bisa dikonfirmasi adalah kami PHMJ ya. Konfirmasi dulu apakah betul. Jangan asal posting, oh begini di Padang Bulan misalnya kan. Itu kan udah jadi masalah jadinya. Ya. Nah, itu mungkin yang masukan dari saya dari segi teknologi, media sosial harus kita bijak, dewasa, karena kita semua parhorja ini sudah dianggap oleh jemaat itu adalah dewasa. Nah, itu dia. Ya, terima kasih Bang. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Ika, wakil parhangerta tene dua sisi, anggo hita pelayanan kita buat jadi proyek keluarga. Au otik menambahkan pengalaman bahwa dalam konteks kita melayani bersama, kadang-kadang kita perlu rendah hati. Mase huhatahon rendah hati, contoh ni songon on. Anggo misalni, anggo manangar pujian enak do pangahap dah. Misalni, nah, kita marambilan, jadi roh inang Mama Karis, bagus tadi khotbahnya Pak ya, nah, kita merasa senang. Siapa ai bani panorang na lain marambilan, tadi Bapak entah kemana aja khotbahnya, merasa tersinggung, nggak rendah hati. On do sada karakter nangkon ai na huidah hanami na ipatorang inang penginjil, naha hita karakter sebagai sahalak pendamping i tongah-tongah pelayanan. Huahapkon karakter ni Kristus namin manggoluh ma hubanta. Naha songon Kristus manggoluh, na i ma taridah bani goluhta sebagai sahalak parhorja kuria. Na huidah sada hal, kerendahan hati itu sesuatu karakter yang harus kita miliki sebagai sahalak parhorja kuria. Ia lang pe dong halak mamuji hita, kita merasa tetap aman. Malas uhurta anggo dong mamuji hita, bagus tadi ya kau maragenda ya, bagus tadi doamu ya, aku merasa diberkati dengan doamu. Manangar songon ai, malas uhurta. Tapi anggo sebalikni, ikritik, ibere hubanta masukan, ikritisi hita, belum tentu kita siap. Apalagi ai na paling sindohor humbanta tene. Jadi on ma sada pengalaman nami ibagas pelayanan bersama secara pakon keluarga bersama-sama. Mari kita belajar memiliki karakter rendah hati. Nah, terakhir paima hubani inang penginjil, hubani Bapak Sintua Untung Suseno. Silahkan Mas, kalau ada sesuatu mau dibagikan. Nah, sebelum sama inang penginjil. Baik, tambah apa, makasih waktunya Pak Porhangir. Jadi saya tambah saja kesaksian karena kami dari keluarga Muslim dulu, jadi sebetulnya tidak pernah kami lihat kehidupan para penatua gereja itu lebih baik daripada kehidupan para pemimpin rohani kami yang dulu. Apalagi mengenai dukungan. Nah, saya mau bicara tentang dukungan saja contohnya. Kami kan punya langgar ya di perumahan kami itu. Jadi kalau kami itu melakukan ibadah, misalkan puasa, bukan bulan puasa begini ya, kami biasa itu mencari Tuhan, misalkan seminggu, 2 minggu puasa tidak makan, hanya makan nasi putih begitu. Lalu kami di langgar itu. Dan kemudian orang tua itu, mama itu mensupport, bukan hanya masalah menyediakan ini dan itu. Karena support ini bukan masalah kebutuhan fisik atau mengingatkan jadwal ini dan itu. Tapi juga suasana psikologis di mana orang tua saya laki-laki itu rasa nyaman sekali untuk melayani Tuhannya pada waktu itu. Sehingga mereka, Bapak itu bisa ya seminggu beribadah kepada Tuhannya tanpa diganggu, dengan seluruh kebutuhan yang disupport, tanpa dimarahi, tanpa selesai, tanpa ada di perasaan jengkel begitu ya sama orang tua saya. Karena dulu kami pencari Tuhan seperti itu ya. Sehingga setelah kami mengenal Tuhan itu, saya kalau banding-bandingkan itu, minta maaf ya, para sesepuh kami yang mencari Tuhan itu meninggalkan bagi saya itu pengalaman bertuhan, juga pengalaman kesaksian hidup yang jauh lebih dalam, begitu ya. Dibandingkan apa yang saya saksikan sekarang, itu ketika sudah ada gereja, lalu ada para pemimpin jemaat, majelis, dan lain sebagainya. Jadi yang saya mau bicarakan itu dukungan. Bahwa siapa saja yang melayani dan pasangannya itu harus juga dalam perspektif seperti yang dibilang Pak Jesri, pelayanan itu bukan milik salah satu, tetapi ini proyek keluarga. Sehingga ini memang harus dilakukan bersama-sama. Ingat di Kejadian 1 dan 2, pada waktu Allah menciptakan Adam dan Hawa, maka salah satu tujuan dari Allah menciptakan Adam dan Hawa itu adalah memberi mandat. Mandat itu mandat kultural, mandat spiritual. Dan mandat itu tidak bisa dilakukan oleh Adam sendiri, sehingga Adam harus dikasih istri atau pasangan. Jadi kalau begitu, sama, mandat kita juga dalam melayani di gereja tidak bisa dilakukan tanpa dukungan pasangan kita. Karena memang seperti itu rancangan dari semulanya. Sehingga tidak bisa kita melakukan sendiri tanpa dukungan dari pasangan kita. Nah, dukungan yang saya bicarakan tadi sekali lagi bukan masalah hanya berkaitan dengan hal-hal fisik, misalkan mengingatkan jadwal dan lain sebagainya, tetapi perilaku juga loh. Ya, kesaksian hidup dari pasangan maksud saya ya. Karena ada yang suaminya sintua atau suaminya itu atau syamas atau istrinya itu sintua atau istrinya itu syamas, kemudian apa, suaminya syamas itu, kemudian pasangannya itu kemudian menjadi jomplang sehingga tidak menjadi pemberi support, malah menjadi beban bagi pasangannya. Nah, beban ini yang kemudian mungkin tetap dia kasih waktu, mau sermon, mau melayani, dikasih waktu. Tetapi itu bukan dukungan yang dibutuhkan. Tetapi juga kehidupan yang jadi kesaksian. Misalkan yang dibilang Pak Jesri tadi tentang gosip menggunakan teknologi. Nah, itu banyak yang kemudian jadi pembicaraan loh. Itu istri pendeta kok begitu. Itu istri sintua kok begitu, itu istri syamas kok begitu. Maka kami itu dalam pengalaman kami berdua ya sebagai suami istri, karena saya belum lama juga ini junior jadi sintua, jadi belum jadi ditabalkan pula kan. Jadi kami dari awal itu sudah di postingan kami, postingan saya atau postingan istri saya, tidak ada di situ, kami upayakan tidak ada keluhan, tidak ada kata-kata kotor, penghakiman, dan lain sebagainya. Satu kalimat pun tidak ada. Karena kami menjaga kesaksian itu. Sebab apa? Sebab kesaksian itu lebih bicara daripada khotbah-khotbah saya. Sehingga ketika khotbah-khotbah saya itu saya sampaikan lalu berbenturan dengan kesaksian saya, tidak ada gunanya. Nah, terakhir saya kasih contoh dulu waktu kita masih punya proyek pelayanan yang ke Sipituhuta kalau tidak salah, sama Pak Jesri dan teman-teman dari apa, Padang Bulan ya. Itu kan kami ketemu di kampung apa namanya yang lupa aku kampungnya, Pak Jesri bisa bantu. Popo? Ya, Aek Popo yang ke dalam, Pak. Apa itu namanya? Ya, di situ itu kan ada gereja, lalu di sampingnya ada kedai tuak. Nah, kedai tuaknya itu ramai sekali karena hari Minggu waktu itu. Jadi di situ ada ketua Ikatan Persahabatan Muslim di kampung itu, orang Jawa. Tapi istrinya boru Munte, orang Simalungun, dan dia itu anak penatua. Jadi kemudian waktu saya mau masuk ke gereja dipanggil saya sama orang Jawa itu. "Pak, Bapak pendeta?" "Enggak, saya pengkhotbah," saya bilang kan. "Oh, sini dulu Pak, duduk ngeteh sama saya." Lalu saya ngeteh sama dia, lalu dipanggil semua teman-teman yang sedang main kartu itu di gereja, di apa namanya, di warung itu. Dan dibilang, "Ini pendeta kalian mau khotbah, kalian kok nggak mandi-mandi, kalian nggak pergi ke gereja," katanya kan. Lalu kemudian mereka nggak ada yang berani mau nengok saya. Itu semua orang Kristen itu. Dan yang ngomong itu tadi orang Muslim. Lalu kemudian dia bilang sama saya, "Itu sebabnya, Pak, sekalipun istri saya itu anaknya sintua, istri saya boru Munte, saya tidak mau jadi orang Kristen. Kenapa? Orang Kristen tidak lebih baik daripada kami orang Muslim," kata bapak itu. Jadi saya kemudian paham, oh begitu ya. Walaupun di kampung itu kami penginjilan juga sama orang Jawa yang dikasih marga Munte juga. Dan kemudian bertobat juga, terima Yesus juga. Tapi maksud saya kesaksian itu penting sekali. Jadi kita itu memberi dukungan pada pasangan kita yang melayani juga termasuk dengan kesaksian hidup, maksud saya. Kesaksian hidup itu lebih kuat suaranya daripada apa yang disampaikan suami di depan sana. Kesaksian hidup kan banyak ya, termasuk gaya hidup, perilaku hidup, semuanya. Jangan pula menjadi batu sandungan, maksud saya. Karena apa? Karena memang kita itu kan dipisahkan ya, disisihkan untuk sebuah tugas. Jadi penatua yang sudah menerima penabalan itu kan artinya dipisahkan. Sehingga kita memang nampak berbeda. Bukan karena kita buat-buat, tetapi karena natur kita memang berbeda dengan yang di luar sana. Nah, kalau tidak ada bedanya, maka kita sebetulnya belum dipisahkan. Itu sebabnya kita dikhususkan. Jadi itu usulan, itu juga saran kesaksian dari saya, bagaimana kita itu khususnya para pasangan memberi support. Karena kalau kita ada juga yang diberi support tapi nggak maju-maju ya. Cuma maksud saya yang pasangan memberi support kepada pasangannya dengan yang banyak-banyak sudah dibilang teman-teman tadi, tapi yang terakhir dengan kesaksian hidup. Karena kesaksian hidup akan meneguhkan, menguatkan apa yang dilakukan pasangan kita di pelayanannya, baik di sektornya dan lain sebagainya. Terus yang terakhir saya tadi merespon ada pertanyaan tadi tambahan saja dari Pak Girsang yang awal tadi, bagaimana, karena saya di dunia konseling sehingga saya menambahi itu. Gimana kalau pasangan kita nggak ready untuk mendengar cerita dari orang yang kita layani? Ya jangan cerita sama pasangan kita. Kalau begitu cerita sama siapa? Ya sama orang lain yang satu tim dengan kita, bisa PMJ. Kan ada PMJ yang lebih dewasa, lebih matang rohani. Tiap orang kan mengenal istrinya, mengenal suaminya. Saya kenal istri saya. Kalau saya cerita sesuatu, saya tahu dia tidak akan ceritakan. Tapi ada juga orang yang kenal istrinya, ini bocor ini, kalau diceritain apa saja bocor. Ya, Anda jangan cerita sama istri itu dong. Kalau begitu cerita sama siapa? Ya cerita sama PMJ saja supaya lebih aman, begitu loh. Jadi nggak semua rahasia itu siap dibicarakan dengan pasangan kita. Karena tidak semua orang memang mampu memelihara rahasia. Ratusan rahasia dipercayakan ke saya, rahasia orang yang sangat rahasia. Tapi tidak akan pernah saya bongkar kepada istri saya. Kalau istri saya pun tahu, dia tidak akan pernah menceritakannya pada orang. Artinya tiap orang kenal pasangannya sendiri-sendiri. Kalau istrinya diketahui itu agak rewel, ya jangan diceritakan hal-hal yang berbahaya rahasianya orang sama istrinya. Karena nanti satu resort tahu semua jadinya gara-gara inang itu. Gitu ya. Jadi maksud saya kalau begitu kita lebih baik ke majelis yang lain yang kita anggap dewasa rohani, entah ke PMJ atau ke konselor yang lain yang lebih matang imannya sehingga kita terbantu. Nah, itu tambahan dari saya bahwa kita harus support dari sisi yang lain termasuk adalah kesaksian hidup yang baik. Makasih Inang Penginjil, makasih Pak Porangir. Iya, terakhir ma hubani Inang Penginjil, domma saling menambahkon tene Inang. Ya, paima itutup. Sedikit, Bang. Ise. Oh, ya, silakan hubani Inang Mama Sintia, Inang Sintua Linda, silakan. Ya. Shalom, terima kasih Inang Bipo, banyak, sangat bermanfaat sekali pembinaan pada malam hari ini dan kita bisa mendapatkan masukan-masukan, pencerahan-pencerahan. Jadi ijon au sebagai pengurus wanita ma ningku udah lebih kurang 20 tahun sebagai parhorja dan sebagai pengurus wanita. Jadi anggo sebelum pandemi, tumpuan inang kehadiran 10, 15, 20, 25 udah banyak kali tuh. Itu udah adalah sesuatu yang kegiatan yang di luar biasanya. Hadirlah itu 25. Jadi anggo bani panorang ai, hanami sering sesama pengurus marsahap, kalaulah inang parhorja ya hadir, ikutlah sama kita ya. Udah berapa? 60. 60 sudah bisa lah gitu banyak yang mewakili wanita untuk dihut bani tumpuan wanita. Nah, i ma gati parsahapan yang majelis sama yang nyonya majelis. Ai na parlobei. Setelah di apa, di masa pandemi ini kita upayakan membuat secara virtual. Jadi kehadiran, anggo ipangindo hita daftar hadir humbani sektor, adong do ai berkisar 40 sampai 50. Tapi memang untuk persiapan untuk membuat ibadah itu kan menentukan petugas, untuk rekamannya itu memang membutuhkan waktu, proses gitu. Jadi bani panorang on hanami meminta dukungan, dukunganlah kepada kita inang supaya bisalah kita mendukung dan di satu tim lah kita gitu di dalam pelayanan. Jadi anggo bapa mungkin sermon, melayani mimbar gitu kan. Jadi anggo inang boi do mungkin mengarahkan untuk anak-anak ikut di seksi sekolah minggu, seksi pemuda, wanita, bapa. Mungkin inilah juga bisa peranan kita keluarga ni parhorja melibatkan diri di setiap seksi, menjadi satu tim yang berelasi dengan bagus, bisa kita berkomunikasi. Mungkin di seksi pemuda, mungkin melalui pembimbing pemuda bisa apa di sana, apa yang bisa didukung oleh majelis. Jadi di seksi wanita apa yang perlu didukung majelis. Jadi kita bisa menjadi satu tim yang kuat. Inilah yang bisa untuk di jemaat juga bisa kuat. Nah, i ma mungkin na boi hupadas bani panorang on. Terima kasih. Ya, halo Bang. Langsung ma bani penginjil. Ya. Iya. Gangguan sinyal gak nih? Ya, terima kasih ma. Lang adong be na porlu ni uhur nami halani domma saling melengkapi pakon patugahkon pengalaman itu sebenarnya yang paling berharga ni uhur nami. Yang mana yang kurang di iban nami, bani hasoman mungkin sudah lebih daripada itu, maka dengan adanya ini ni uhur nami semakin diperlengkapilah hita haganupan lewat dukungan keluarga ibagas na mangkorjahon horjanta pangidangionta i tonga-tonga ni kuria. Age pe memang tetapnya banyak sekali pergumulan dalam hal itu. Nah, i ma ni uhur nami, tarima kasih, tapi ipargogoi Tuhan ma hita haganupan. On do sude use hubani nasiam, Bapa. Ya. Jadi halani gangguan porhangerta, ya, terima kasih ma hubanta haganupan na dob mandihuti pembinaan, secara khusus hubani inang penginjil na dob padaskon paparanni, anjaha satonggo hita ase ke depan memang haganup parhorja pakon keluarga boi mendukung pelayananta i GKPS Padang Bulan ase semakin jenges pelayananta tene. Ya, na berikut ni mungkin ipadaskan nami hubani sekretaris kuria, atap adong pengumuman. Terima kasih. Shalom ma hubanta haganupan. Tugah-tugah hubanta, pasingatkon patar hita partonggoan, khususni humbani sektor sada Jerusalem. Na mangihut, hari Minggu, parambilan, ai ma Bapak Pendeta Esa Girsang, paragenda Bapak Sintua John Sari Haloho, pandoding Inang Sintua Laria Rajagukguk, partingting PHMJ, parmusik Bapak Sintua Ian Saputra, singer Inang Samas Paulina Lumbantoruan, Inang Rosdelinia Purba. Protokol kesehatan Inang Samas Sri Wahyuni Purba. Koordinator Bapak Sintua Manahan Damanik. Parambilan bani bahasa Indonesia, parambilan bani bahasa Indonesia, Bapak Pendeta Haposan Silalahi. Aduh, handphonenya loh. Ai ma na boi patugahkon hanami, pasingatkon hanami use, minggu depan, ai ma pembinaan terakhir, domu diskusi bani pendeta, iadongkon i gereja khusus untuk na sihol itabalkon. Akin teknisna atau ki baen hanami, baen hita pe akin dua aha, dua saluran, adong na tatap muka pakon na Zoom. Selanjutnya akin informasi hanami. Na pasti bani hita na sihol itabalkon, baik samas pakon sintua, hadir ma i gereja, halani sekalian jier ma bani panorang ai. Temani mengenai sejarah sintua pakon samas na ibobankon pendeta resort, Pendeta Jimmy Saragi Sumbayak. Nah, ai ma na boi padas hanami, mana tau adong tambahan hubani na legan. Terima kasih. Enggak, biasa. Ini telepon aja. Humbanta, pengumuman. Mate listrik i rumah ni Porhanger, jadi lang boi connect. Nomor piga do dikta, Nang? 341 ayat 3 pakon ayat 4 ni, ase dapot hita makna ni lagu ai. 341 ayat 3 pakon 4 ya. Ya, atau pada musik humbanta. Ya, na mamboan doding. Inang Samas Paulina ya. Oli mamboan tonggo, anggo lang adong be humbanta, tutup hita ma parsermonanta tene. Oli manutup Inang Penginjil. Ya. Tutuponta ma parsermonanta, mandoding hita Haleluya nomor 341, ayat 3 pakon ayat 4. Sai sonang do pangahapkin, anggo hujolom hatamin, sai na totap do uhurni, ai huaposi Tuhan. Tuakin ari i, sanggah isasap dosaku. Ai ipatalar dalankin, janah iungkab uhurhin. Tuakin ari i, sanggah isasap dosakin. Ayat 4. Ibogei na i surga in do haganupan padankin. Seng anjai enggar au hinan, Sadokah do i, dokah ni i, tuah kin ari in, sanggah isasap dosangkin, ai ipatalar dalankin, janah iungkab uhurkin. Tuah kin ari in, sanggah isasap dosangkin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombah hanami hu Bamu Tuhan marhiteihon ni ganup pambahenanMu na iahapkon hanami bani panorang bot ni ari on. Boi hanami Tuhan ipaingat, ipagolpa Ham, bani na laho mangkorjahon horja na ipaondos Ham, na ihaporsayahon Ham hubannami, riap pakon keluarga na hinaholongan ni uhurnami, baik inang atap niombah na mendampingi hanami sebagai parhorja i tongah-tongah ni kuriaMu. Janah porsaya do hanami Tuhan, lambin iperlengkapi, itambah-tambahkon Ham do hubannami aha na patut, sehingga lambin boi hanami mangkorjahon in songon na sinuruhMu hubannami. Ase boi tongon talar ibahen hanami marhitei pangidangionnami i tongah-tongah ni kuriaMu, na patalarhon harosuhMu i tongah-tongah ni kuriaMu in. Porsaya do hanami Tuhan, inang, bapa, keluarga na hadir hanami i lobei-lobeiMu marhitei pambohalion on, isempurnahon anjaha ipargogohi Ham hanami. Tongon, buei do paruntolon, buei do age persoalan, buei do homa hagalekon, ketidaksempurnaan nami i lobei-lobeiMu, age i lobei-lobei ni hasoman nami jolma. Tapi marhiteihon ni na totap ipargogohi Ham hanami, boi do hanami Bapa mangkorjahon harosuhMu in. Tarima kasih Tuhan, pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, tarlobih ma ai bani inang, bapa, na laho itahbiskon, baik gabe samas, baik gabe sintua, lang marsietek i Tuhan, tapi dos do haganupan horja nami in, na laho pasautkon harosuh ni uhurMu. Perlengkapi Ham ma hanami marhitei haganupan Tuhan, na boi ipake hanami gabe hite nami laho pasirsirhon diri nami, uhur nami, pikiran nami, panorang nami, laho mangkorjahon horja na ipaondos Ham in. Tarima kasih Bapa, porsaya do hanami Tuhan, songon na iharosuhkon Ham in do homa na menjadi kerinduan nami, sehingga boi tercipta dan terjadi harosuh ni uhurMu marhiteihon ni tugas tanggung jawab na iampeihon Ham bannami ganup marsada-sada. Tarima kasih Tuhan, age bani panorang on sihol mardomu sirang ma hanami. Hu Bamu do tongtong hanami marondos, atap aha pe na lape salosei horja nami, tugas nami bani borngin on. Totap ma Tuhan hasomani Ham hanami, ase boi salosei ibagas na jenges jorei haganupan. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Riap hita mangkatahon tonggonta na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo hita pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni ate ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani mamasu-masu hita haganupan. Amin. Horas ma banta ganupan. Ya, horas ma banta haganupan. Selamat malam. Terima kasih hubani khusus ni keluarga na mendampingi. Ya, pataridahkon bahwa kita satu pelayanan ya. Pelayanan di GKPS Padang Bulan termasuk juga keluarga. Selamat malam banta, shalom, sampai jumpa.